one-sided for Fnatic the last time on their attacker side. They came out. เฮ้ยไอ้ประธานมึงปากเหอะ even won the bonus to close things out. Yeah. So it was a very good map. มึงดูกันแล้วกันวันนี้ But this time FUT starting on the defender side. Let's see if EDG maybe get a read. แต่ EDG นี่แม่งกับบิลลี่กูว่าบิลลี่แม่งก็ต้องเอาอยู่เหมือนกันนะที่แข่งล่าสุดรอบชิงบิลลี่ก็ผู้เป็นตำนานแชมเปอร์สไตร์และอื่นๆอีกมากมายขอบมากครับ They're very familiar with each other given that they were playing multiple times throughout the regular season over in EMEA อาจจะเป็น 2-1 ก็เป็นได้ Not looking to put a toe out of line right now And you got to give FUT a lot of credit. กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว Yes, the next student goes so great in the playoffs, but still we're able to get the job done. แต่ฟูเซนสร้างมาหลายวันละ Over towards B heaven. ตอนมันอยู่มันก็หลายวันละ Be expecting some contact. That flash should give โอ้ย immediately the smoke. เหี้ยนกคนมั่ว แล้วเช็คไงนี่ไงดูดิเล่นละเอียดจัดบายบือดีโบเฮ้ยแฟดอะไรอ่ะ Really running the clock down low. 12 seconds. Obviously, plenty of time to get the plant down. เอาเฮ้ย Forces him off of this one. They have to get out to safety. Leo, however, striking at the perfect time, finds Mr. Fallen from behind. Checking back over towards the vent. But now the spike is going to be planted. 4 members strong still here on the site, but now Boaster taken down. Frax doing a good job finding Boaster through the smoke here. Going to go for the pop flash around the corner. Nobody there just yet. A nade going to back him off momentarily. It's a good chunk of damage too. Down to 68. เฮียลีโอแม่ง ลีโอแม่งดึงแบบดึงนานเกินไอ้เหี้ยไม่เล่นสักที And this is exactly the start Fnatic. ไอ้ห่านั้นก็ยืนรอไปดิ The pistols were just not there for them against มาดี Val. ครับ They มา had ดี such มา a ดี good มาดี read. But here, this time around, they set up a trap. They put players through the ramp, and they're able to catch some people in the back, and then they leave Leo in the ropes to strike from behind when they attempt to kind of disrupt the plant early. And Fnatic just doing a wonderful job here, hitting some great shots, and it's a complete FUT just never really reads very well. They get punched and they get eliminated from that pistol, and Fnatic off to a really good start. Let's see what happens here. So the pop flash through. วันนี้นอนเร็ววันนี้นอนเร็ว Tuck into the corner. Leo not going to get picked off there over by Ramen. คู่นี้ขาดไหม2-0 ครับไม่รู้ขาดไหมแต่2-0 ไป2-0 แล้วก็ต่ำ2แมตช์ไปจบเปิดติกดิไม่มีตึงวันนี้ไม่มีตึงคู่2อ่ะคู่2ตึง Absorbing contact really, really well. เปลี่ยนละ Bending but not breaking a lot of times against that paper Rex เหี้ย aggression. บิลลี่น่ากลัว When ช่วงนี้ the sides flipped, then something's Reyna came online, and it's a very different story. But here, let's see if they can find some kind of success. They gambled a bit. มีแค่โบสเตอร์ที่โอเมนพอเทียบชั้นอะบูม Kind of get some info. So ไอ้เหี้ย going to be taken. ไอ้ที่กูเล่นเก่งแค่ตัวเดียวเหรอ Mr. Fallen. หรือว่าก็ไม่เก่งเลย Gets a little bit of damage there. ขำเหี้ยอะไรโง่ควายเหี้ย ต้องด่าไป มึง ขยะไง เขาคอมเมนต์เนี่ยยี่ดูคอมเมนต์บิวเลย Getting ready to make contact against him over in mid. Operating within the side itself. กูไม่พาไปเล่นไงเป็ดละไอ้เหี้ยไปเองเลยนะ Potentially cross Maj's เอา path. พาไปเลยตอนเนี้ยพาไปเลย Oh, the flash timing is absolutely perfect. ข้างในดิ Gets the catch on him even without the full block. อย่าพอเจอแม่งซื้อมีดมาใหม่บอกเอ้ยแพ้ละเฟอร์ติกเยี่ยหมูจุ่มว่ะเวนโดแพ้คลาสสิก ที่มันยิงเวอร์ด้วย เสียเวนโดวางมาไว้วางไปไม่วางพวกนี้เลย อยากตายฆ่าหมด This is a phenomenal ไอ้เหี้ยคลาสสิก ego here โคนิเคิล Getting แพ้ some huge kills, Maj, even with that flash coming in จะหายห there. ลายหมื่นครับ You know, Alpha did a little bit of damage, but Maj just so ready for it. Gets that kill, and then some long เป็นโบนัสที่ไม่ค่อยโบนัสเท่าไหร่ weakening him up early. ฟูลบายครับอันนี้ฟูลบายละ Come through from Leo. Still able to find อัน some นี้ฟูลบายละ great shots. Kiwi comes in 5 กระบอก with that sheriff. Gets some big kills as well. So very successful round there for FUT as we go into full rifles, half armors for the ยี่ side คิ of วีมันนักเลง Fnatic. ยังวะ Full armors for FUT, เก่าเหรอ of course. Chronicle getting a little bit close to that rolling thunder. ไม่ของมันก็ครบกันนี่หว่า The Seekers for เฮ้ย Leo as เริ่มไม่คร well. บละ
เอาพอเจอเอริโอของมันหมดเลยนะ Forward there in garage, but it seems like Bosa playing back as far as he is. Doesn't have any further interest in trying to push the issue here. Start bringing sights away as Boombot goes in. Fragment in response. Durka going to be chunked down at 85. Armor lost, but can get top back up to 100 here. รู้เลยว่าไซเฟอร์อยู่นี่ ตัวแยกครับ One of the things that caused Fnatic some problems against Loud วันหมดแล้วเล่นเลย a lot of their utility แม่งปิดต่อ didn't catch too much value here and you're using the Boombot and the Trailblazer things that are really good for helping you clear sights on execute นี่ไง early เนี่ยทั้งวันน่ะ you still have the อยู่ fall ตรง line เนี้ย of course you still have the breach utility so some fallback for the side of Fnatic ไอ้เฮียกำลังยืนเนียนโดนหมากัดตูดไอ้สัตว์ อุ้ย กดพีกเหรอ ใครยืนน่ะตรงนั้นน่ะ Right now, it is just adding captain as well as Mr. Fallen situated here on the A side, looking to hold the line. ไอ้ที่ไอ้โบ๊ทยิงมันมีที่ยืนเหรอวะ Rotate over. See them waiting the paranoia across. Paranoia in response, right as they drop down. Mr. Fallen finds the first kill. โลบแฟดเหรอ Posters in front of it. ไม่ใช่ To get the catch, Mr. Fallen still trying to hold the line. โหไว้โหไว้ Elimination spots another down nose chronicle. สวยเต็มๆคนเดียว Up close and personal as the plan โอ้โห comes in. ไม่โดน The site is being cleared out. Now it's all down to 2-0 cracks. ครับสกอร์ต่ the post Yeah, play goed kom. discipline here from Fnatic Yeah. so good ำโอ้ไม่แฟด In อ่ะ front of this after shot, manages to do so. Now Chronicle not spotting him on the back end, knows that he's in the site. ง่าย Shuts him down. 3 members still standing in a 3-0 beginning. Fnatic have a เฮ้ย nice ขอบคุ little ณครับ win พาส streak ต้า building up. 200 บิตของมากครับ It's just so difficult once Fnatic gets into place here. The crossfires, everybody's doing their job, watching the right angles. Screens is covered, you know, even though Mr. Fallen doing some damage. Let's go man On site ยืนตรงไหน itself, just everybody in the right place at the right อ๋อ time ยืน for ตรงไอ้เหล็ก Fnatic and ลา even เตอร์ using นั่น some of น่ะ that util early, still able to find that flash, get Durka that early kill เฮีย to set that advantage, ยื to น set ยิ that งเช็ค tempo ว่ะ for โคตรตึ Fnatic. ง And they're looking clean here to start. Same kind of ชิวว่ะคู่นี้ we saw the last time ไม่มีอะไร squared off มาก and split. ต้องได้ราวนี้นะเป็นนั้นไหล Across the board, a แล้วเดิร์ก mark คมแน่ on เปิด Fallen ดูดิ for the shot, but Durka just Yeah. jumping up on top of ไม่ the box, managing to ดู find เร็ว the ไป second elimination. ไม่ชอบพอดโอ้ย ยัง Forward, not Yeah, gettingช่องไหน stuck, เนี่ย dogging the spot. หมากัดช็อตหมากัดไง Fallen just playing within the smoke. Ping's งานแรง coming แม่ down ไอ้ there, เหี้ย aware that somebody's going to be lurking there. And so much util to displace เอ้า Mr. เห็นอะไร Fallen ยิงงั้น at ยิง their- ยิงได้ไง at their disposal เฮ้ย right now, but a flash there. โอเค Gorgeous, but he can't line up the มั่ว Marshall นะ shot, and then Leo counter swings forward. Fat. Take him down. พลิก Marshall now out of the fray. 2 players. เฮ้ยไม่พีกว่ะมึงได้เปรียบเลยเว้ย Sandwich here. In ตาย between ไม่ต้อง หัวแฟด members เลยไอ้เหี้ย out, stuck in the garage. แฟดทำไมเปลือก Captain เฮีย will วิ่งหนี arrive, เดียว gripping his way up. It's เหี้ยมันเป้ามัน swings วาง the มัน corner, ตรง takes down cracks. เออใครกด Gets ดัน himself a third elimination. Now he's โคตรคมเฮ้ยอย่าหมุนดิไอ้เหี้ยหมุนก็โดนก็ตามทันดิ Out of Captain โอ้ swings in, but เซ็งว่ะ Alfia boosted up on top of the box. เหี้ยไม่โดนดาเมจสักตัว Gets the headshot, and there's the 4-0. Flawless โคตรตึงฟานา to ติ the ก side of Fnatic. Another thing we should talk about here with FUT, the last time we saw them on Split was in Tokyo. They haven't played it since then, and they were running an Astra and a Cypher instead of a Viper and an Omen. So some changes here, I think, especially with the Omen, you want to catch some of those เรียกว่า flashes. We've perfect seen them have some effect. Those paranoias do a pretty good job. Maj, เรียก I ว่า was โคตร hoping เก่ง to see that Viper แต่เก่ง have จริง a นะ little bit more impact here กูดู on มัน the เล่นแรง other อะไอ้ side ที to really make ไอ้เหี้ย life a little bit more ไอ้ตัวเนี้ย difficult for Fnatic เดี๋ยวเชี่ยแม่งโคตรเก่งเลย but so far เล่นแรงแม่งชิลมาก things out and avoid a few catastrophic flashes. You know, they take some damage, but ยิงแม่น Fnatic able to recover very, very nicely here throughout these early rounds. Anybody else that's playing forward in the heaven there? ตอนนั้นมีคนโดเนทให้มาเล่นแบบโนเป้ากดไปเกือบ30 ตัว He has that mobility, can just blast back backward. Just can't quite nail it down, and Leo is just Johnny on the spot with that counter swing through. คนมันเก่งนะ Pretty early. Full shift over towards the A site here from the side of Fnatic, because they have been playing these rounds out very slowly for the most part. Rolling Thunder at the ready. Curious to see what the setup is going to be as they look to take this push. Cyber Cage to get the cross EDG up เจอ the BLG ramp. ใช่ครับ วันนี้จีนจะเหลือแค่ทีมเดียว It drops down, he spots one. Now just has to press forward here into the เหี้ย site. ช่างน่าเศร้า อุ้ยอัลฟาเจอร์ตายห่า ทำไมเดิร์กมันโดดดูไฮวะไอ้เหี้ยมันดูแบบปลอกล็อกอะ The rest of the team just has to exit, and they have this man advantage, but they're going to have to be playing retake. Yeah, Mr. Fallen does เหี้ยคน have เอาเพ his ย์ seekers here. อุ้ย Try to help อุ้ย get this Ui. retake going. Bosa's Ui. just going toเอา press ดิ paranoia. See if he can find some value. It's right now looking like เราไปทางช้าแล้วไง screens lean. Durka's going to be watching it. The นั่น paranoia มั่ว not แล้วไอ้ going to เหี้ย connect. พลานอยนี่มั่วแล้ว Seekers, 2 of them going to be cleared out. Still one swinging around. ว่ามันได้ โอ้โหแล้วดูวางเป้า Side, Durka มันได้แน่เลยวะ going to be the one that makes contact with that เหี้ย one. They แม่ง swing คุย in. มา
push him off the angle. They can't find the kill. They can't find the damage. But Cracks takes out Boaster right as that smoke is about to bloom. Finds another kill. The man advantage further being compounded upon now. As Cracks can find another. Mr. Fallen goes for it. Finds Chronicle, and now it's all on Leo. It'd have to be a 1v5 ace clutch, but it just does not seem possible at all, and Leo's not even going to try for it. Would love to get any kind of straight pick that he can, but he's going to be able to just find Kiwi to avoid a flawless. But that finally gets put on the board now. 1-4. This is a great retake here. 4-foot, really patient, dodging that paranoia from Boaster, and then finding some great timing as those smokes are popping to get 2 big kills, get themselves back in. And Maj just, didn't want to be that Cypher in that moment. ดุดันมาก Cracks having a great one there. ดุดันมาก Again, ครับ right as those smokes are popping, we'll find some really คนเชียร์เยอะจังวะ Fnatic. พูดไง Cutting him อยู่ใน down. ฮอลล์ตุรกี Big win here, 4-foot to ตุรกี stabilize. Gonna be able to recover that op before Kiwi has the Blade Storm. Cracks with that null command as well. This could play for a little bit more of a retake style here. Maybe try to get him crunched in mid. You got the Viper and the Omen. Setting up their smokes. Delay a little bit here. Another thing that was giving Fnatic a lot of fits against Loud was just ไอทีน้องมึงโดนกูแบน Loud อยู่ being able กู to ยังไม่ได้ run ปล the ดมันเลย clock out to just be ก็แบน really ไหม stalwart in their defense and ไม่ then รู้วันนั้นมัน force ทำอะไร Fnatic into these Among Us low มา time, high pressure ส่ง situations มองอัดมีคุย where มา Fnatic had to make the best of bad มันชื่ออะไรนะ situations. And sure, sometimes they เลิฟ did, แฟม but ไง that's not a เฮ้ยขอบ recipe คุณค for รับ success. ลาเต้ What แฟ makes มิลี่ Fnatic so good is their protocols, Subscribe. is their execution, is their ability to read and manipulate the map, and Loud was doing just a masterful job dodging that. Okay, well, fault line. That's going to shove Atacaptain back. ชิบ โอ้โห หายแล้ว Zero point though shuts out the showstopper, and Durka gets taken ไม่ down. คำนวณอันตีเลยอะ Coming up with the goods, ไอ้เหี้ย and that's the entry power taken away. โอ้โหแล้วไอ้ที่ดีเช็คข่าวรัว No command, just ๆแต่ไม่โดน still rolling through. Spin โอ้ย in, Poster เชี่ยหน้าตายชิบหายไอ้โบ๊ท ไม่ตายได้ไงวะ untouched, just grabbing that orb. Trying to get closer to the next ไม่ใช่เหรอ orb. พี่ Paranoia across, he just tries to ตัวไหนเนี่ย entry into เหี้ย the เฟรติก side. มั่วแล้ววะ Again, shuts it down. แล้วสไปร์ด้วย Now stranded just on the outskirts คร of บ the ละ garage. ราวนี้ครบเครื่องละเรื่องปิ้งย่าง Leo just didn't quite get there in time เรียบ before ร้อย Cracks was able to take Boaster down เฮ้ย and have to drop out. ไอ้สัตว์ Pressure being applied towards B Heaven. ลื่น Maj เฉยๆหรอก just gonna keep him corralled there. โอ้โหแล้วทามมิ่ง No time. เฮียแล้วมึง They're still gonna try to play in for this one. ที่มันเล่นทำไมอะ Sun's just not เว gonna ลา do ทัน enough. เหรอ Atacap and Mr. Fallen with one apiece. Chronicle again, just stuck here. เฮ้ย Can get any maybe ว่า extra มันแปลกๆว่ะความคิดพวกมันอะ How deeply do they want to go on the hunt? 0 point เหลือ will spot 10 วิ him. Looks like they're not really going to be looking to push forward into the garage, though they will still show respect to him. That is going to be FUT. ก็ฆ่าใต้ Putting มิว together a ฆ่าใน second ไซ round ต์ก win. ดกลัวไปวางเลยพอ That's ดี exactly what I was talking about at the beginning of that round. Delay does give Fnatic some problems. It does kind of make things, obviously makes it easier for โอ้แม่ง them กรุงโร มัน ย เที่ยวอีทำไมช็อตไหน but you can see just a little bit off kilter with some of their เอาถุงร้อนให้มันเถอะเหี้ย coordination แค่ there, ปั่น a ข little นาดนี้ bit ไอ้ of สัตว์ communication as well. But overall, really impressed with those last couple rounds from FUT. Again, that Ben not break kind of style defense there, where they're willing to give a little bit of space. ทีพี punch ใช้ back ไป in เถอะ return. ดูดิ Boaster's just gonna go right. เย็ด Fake, Just a just fake. เหี้ยบนโคตรตึงอุ้ย still the seed. ไรย่ากับตันหลงไอ้เหี้ยกับตันหลงเว้ย Watching around the back over towards their spawn. That leaves Mr. Fallen completely on lonesome, and this time Durka gets the better of him. Jumping forward, finds the kill. เหี้ยดูดิระแวงไอ้โบ๊ทใหญ่เลยดูในมินิแมปดิหากันให้ควักไม่กล้าเดินแรง เฮ้ยมันหายไปไหนวะ ไอ้เหี้ยยังหาอยู่อะน่ะ ไอ้สูตรพี่บูมมันก๊อปปี้ไปไหนพี่บูม Yeah, แม่งเรียนแบบกูเว้ย กูทำคนแรกของโลกนะ goes on a merry hunt. กองทัพเจ็ดวะลาแล้วก็พอสของมากครับ It's gonna be the Blade Storm pop for Kiwi. ไม่มันสโมกไปข้างหลังด้วย มันเลยหลงเข้าไปอุ๊ย Full flash onto Kiwi. Oh, He's up into the tốc air. tài quá nè, cái gì à? Manages to find the shot. Takes it Lột. down. Dirk as well, poking out from garage. มาแล้ว Down the shooting range here. อันติเดียวครับชนะเลยเฮียฝั่งนู้นเขาไประแวงข้างหลังอยู่ อันนี้ระแวงจริงนะ อันติโบเตอร์ส่งผลนะ โอเมนแบบ มาช่วยไม่ทัน ไม่ว่าตีบุมบู Ready to get the catch, ready to take อุ้ย this สัต out ว์เฮ้ย of his hands, and the stun is perfect อะไร for Chronicle to set it up. That is a prime gaming ได้ยังไง flawless if there ever was one. It's Fnatic. เฮีย Disallow FUT from getting that 3 consecutive round ตัน win. ลงแหล่งจัด They get themselves ไออาร์ฟาเจอร์ยังพีคมาไม่เห็นเลย And พีค it's ขวา a อยู่เลย brilliant fake here because it draws at a captain back into their spawn. เสียง That's ก็ไม่ immediately ปล่อย where my eyes went as well. As soon as that ult was popped by Boaster, and it drawn that ยิงเสร็จ extra หลบแฟลช defender ไอ้เหี้ย away and made this แล้วเข้าไปในควัน that much หลบหมด easier ทุกอย่าง for ไอ้เหี้ย Durka and for ยิงเสร็จแล้วไป Fnatic ยิงเสร็จแล้ว get ไป in there and get the job done. Perfect That means there's timing no ครับ paranoia there to really gum up the works at the front of B main. เรียบร้อย เอาหัวเลยหามันไม่เจอ Phenomenal set play there งานนี้ from ส Fnatic กอร์ to ต่ำ give themselves an easy round win in round 7.
nicely done, you know. Already, that play itself, fantastic. You get that seed of doubt pushed in, and that allows you to get into the site, but then just the timings of this utility ครึ่งแรกเหรอ ได้ยับกว่านั้น compared to the series versus Loud. That flash, just fully getting the catch there on the key. We believe it was his setup with a flash คืน point. นี้ BLG กับ EDG Denied the ability to get value. รักและการคืนนี้ 2-1 แล้ว กับ EDG ว่ายังไง That's the ค most รับ dangerous thing, and they dealt with it น่ากลัวครับ absolutely น่ากลัว beautifully. And that stun at the end just to make sure that Ada Captain has no chance of holding that gun over, doing any more damage. You know, any economic damage you can do here as Fnatic is so valuable as it's going to be a heavy investment for FUT ไม่มาเลยว่ะ It's going to be that ไม่ได้เล่นเลยครับ มาละวินนี้ได้ออฟ Kiwi's hands. A lot of money. Kiwi main off. Meanwhile, Fnatic แล้วรู้อยู่แล้วไง very pretty. ออฟก็คงไม่ได้เล่นหรอก From that rolling thunder. Maj one away ลั from ดไป the first pit. ลัดไป So let's see if he can find a เยี่ยม way. รู้อยู่แล้วตังค์ 6,000 เลยฮะเซฟมันซื้ออะไร 6,000 5-man stack here for Fnatic under the A เฮ้ย side เลือด is being left wide open. There's a ton of presence in mid for FUT and just at a captain far away at A side. So this should be potentially, if Fnatic really just wants to get in here and get in here fast, should be a pretty easy plant at the very least. Yeah, I mean the smokes are coming down, dog. Running through up here into heaven. Ada Captain going to be spammed away. Fat. 77 HP remaining for him. ถ้าแฟดนี่เต็มๆเลยนะ Creeping here for Cracks and Kiwi. Paranoid in, but Durka with the covering fire. Managing to find โอ้โหไอ้เหี้ยทามมิ่งคนมันจะโดนอ่ะ Find that punish. Only a smattering of damage through. Wee. And Paranoid is going to force them back down into the bed. Yeah, The man, site boy. now opened up. แต่ของมัน Down ดี your ที่ผ่านเล smokes ยวะ player. It was an ข้างๆ operator วัน in นี้ hand. This is just such a challenge. I think it's one that might have to be a เขาบอกว่าข้างๆยืนบนโต๊ะกระโดดถีบจออยู่ a 3v5 with an op. I'm not sure if you're going to really get a solid crack at this ถึ retake. งวานหงอยเหมือนหมาเลยข้างๆไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้เลย เจอโยรุอีธานไปครับโคตรตึง There's โย just รุอี not a ธาน lot he can do other than maybe look for an exit frag. Maybe if he can do a little bit of damage, but at this point, to Fnatic, that's not that big of a deal. And Crack's going to try to make something go เล่นไม่ได้เลย here on เมื่อวาน this retake. Maj อีธานเล่นดี space, ชิบหาย they get one. Durka's down. Durka's down, but time is still ticking, and with that fault line really stunning up the only access point into the site. Yeah, the sound of retreat will be sent out, and will back away. It's having to allow Fnatic to get themselves up to 6. สมแล้วที่เขาเลือกแบบนี้ Ideal มา scenario here, but ฟันติก Camel's like they throw multiple people over towards mid, but it's just full pressure out at A right off the rip. So Fnatic get the round win, crucially FUT are able to hold on to that biggest investment in the operator. Yeah, and FUT just โอ้ doesn't โห quite ไม่โดนแฟดครับเดิร์ก correctly coming out of ก็เลย a lot of mid อ่ะ pressure มิ่ง sometimes เร็วนะพี่ดึงได้นะ เออ เดียวเอง use a lot of that Yeah, sky yeah, and raise utility to clear space there and try to set up for crunches, but this time it's just a 5-man push that is only at a captain kind of watching it. He gets caught at the back towards spawn of A Heaven. They're just going to run it again. Yeah, why not? It's one player again here on the A side for the side of FUT. If it ain't broke, don't fix it. Just go for เฮ้ย it. แต่บูติโอก็เก่งเนี่ยบู Flash ติโอแม่ง doesn't really ของจ give ริง that much info อี either เก as ม far ลี as ดเดอร์แล้วมันก็ยิง how ดี many ด้วย players are on this side of the map, but now แต่อย่าเล่น Chamber นะ They're กาก definitely getting a sense of it here as the full rotate already coming through from the side of FUT. กูมึงเคยเจอไอ้เหี้ยแชมเบอร์อินเกมลีดเดอร์ From Alvier. Continue to spam back and forth here into heaven. They bought enough time. อุ้ย Got into ไอ้ position. เหี้ย That paranoid again is โอ้โห Durka. Very เฮ้ย much is as well. Shot เป็นติกว่ะ Will find Chronicle, puts the spike on the floor for a brief little moment. โอ้โหยับ Finds Kiwi. ยับ Swinging ยับ around. ยับ Back to แม่ the screens, Durka. Just looking to catch จะได้ยิง anybody อยู่แล้ว who's gonna be ไอ้ยี่นั่น lingering ยิง over here in the defender's spawn. ยิง which ต่อ is โดนหัว gonna be Maj here momentarily as he โอ้โห continues แม่ง to creep จ่าย forward. แฟดกระโดดเข้าไปโคตรตึง Not เลย yet ว่ะ planted. ที่บอลของจริง I ปะ thought FUT might have bought enough time to get into a decent position. อย่าเดิน Blocked เนี่ย it, โอ้โห but Durka is still on one. Just snappy แม่งยิง with แบบ it. ในแรงเลยเนี่ยแบบนี้แหละเก่งจริงๆอย่างเงี้ยเก่งแบบ Mad เก่ง Captain มาก can do nothing else other than back away. ๆเจอลาวไม่ยิงแบบนี้อ่ะเหี้ย You'd love to be able to ลาวให้เร็วเหมือนกัน perk it too, but unfortunately we'll just have to run his way back as we see it laying on the floor. Well, let's see if he's gonna go for it. Do. I don't- Well, he's already got pressure. Yeah, He's already got to know that it pressure. would just be guarded because he'd Yeah. have to just actually TP over and then pick it up พี่ดู2คู่เป็นเรื่องปกติไปละจ้า on the hunt. เรียบร้อย Around the back, had a captain good for the trade. มาแล้วครับ Makes เพช them ร bleed ฆาต a little bit more. Durka on the Pechachat. hunt looking for that 4K. Oh. And a captain will say nope, denies it away from him, finds 3, does manage to hold on to that vandal. Pick up A little time. bit of extra cash on the back end, but it's still not going to be helping them close this gap. ตัวสองโคตรไว ไอ้เหี้ยมันแม่นจังวะ Fnatic now up to 7. Yeah, and now the cash reserves for FUT almost completely depleted.
It's going to take ดู a big round here ไม่ from ชอบ them, ไม่ชอบ especially with คือมึงดีใจตอนไหนวะบอกกูที Mini maybe not the ไอ้ ตอน เหี้ ได้ ย แชมป์ตอนได้แชมป์ at the end of that round. I But, think it's just the shock and horror. เสียไป of all the 5,800 things เอง that บูม Dirk had just pulled ตัง off เงิน in เสีย that last well, round. yeah, he Uh. definitely dirked him that round. ไอ้เหี้ Now ย you've got มัน the ก็ต้องมีบ้าง Showstopper and the Rolling Thunder สนามรบ as นะ well, ไม่ใช่ส so นามเด็กเล่นไอ้เหี้ย potentially powerful execute ต้องมีการสูญเสียกันอยู่ละ Fnatic as they look to spread the middle of the map a little bit more. Maybe dipped into the A well enough, and now let's see if we can find a เฮ้ยสโมกสูตร mid push or just spread the map potentially is what it kind of looks like right now. แซ่นะ Feel this out, make sure there's no lurks coming or anything like that. Well, Adicap already within the cage, so it doesn't give that sound trigger off. Paranoia Oh. at the ready, but no one really in Yeah. position and have an Bye, action I didn't plan buy off of him. it, so thinks better of it. Pulls away for the time being. จะเล่นเอง Looking จะ at เล่ this นเอง Rolling Thunder, this showstopper. ถ้าเมื่อกี้เขาเดินมาก็ Wondering if Fnatic ตาย should they go for a ไม่รู้ เออ เรื่อง classic บายสวยมากครับ neutral play and try to บายทำไมก็ไม่รู้ pull these together. It seems like the answer ที is gonna be no. ยังอยู่ไทยอยู่เลย Bulls have to try to further clear out. โอ้ย เว้ยนะ เหี้ยแฟนเพอร์เฟกต์ Eventually, we'll have to just let this one fly. Checks low, and โอ้ย actually, it's โอ้ย gonna ยิงโดนนะน่ะ full เหี้ย flash. กระสุนไม่ออกวะ Mosh just swinging through, takes him down. Those flashes from Mr. Fallen Ding. and Cracks Hey, yeah, really Leo, buying a what's lot up? of time there. Potentially saving this round for But FUT. yeah, I Now couldn't just go. Rolling Thunder left. It is going to crash across, hit a couple, force them back towards Ooh. spawn. Leo's going to catch one on the way out. เหี้ยตัวแรกเร็วจัด Mr. Fallen does have that trade back. กระโดดอยู่นะเพื่อน Keeps them with the man advantage now. 4v5. Chronicle just going to be ถ้าเมื่อ stunned กี้ up มันได้ by the สองนะ Seeker, but เท่เลย gets to the plant, gets that spike down on the floor for them. 3v4. Mr. Fallen at 65 HP. มีแฟดลูกนึง Such a good position. to เบรก be ไว้ก่อนทีนึง get another ไป round back in. Last point เรียบ now ร้อย gets the โอ้โหโดน block. ข่าว เฮ้ย It catches แล้ว it. ไม่หลบเลย เอ้า And then it's just a day at the range. ไม่ทำไมไม่หลบแล้ววะ A round that felt like it was Open in hand. their hands and they would be able to Oh, get yeah. the green. ถ้าเป็นกู Fnatic กูหล say บทันนะ absolutely not off the back of a ช่วงนี้ singular กู flash from ไวด้ว Chronicle's ย hands. He's just been absolutely devastating with that breach utility. The timing so perfect, just knew right when they were coming out of that hallway and shut him right down. And immediately Alfier right behind him. The หลบแฟดเป็น rifling ป of ระ these จำช่วง two นี้ on top of their impeccable in the heart as well, sent over. สุดยอดครับแฟ Love ด to ลูก see เดียว it. The โดนข้างบน combination ด้วยมั้งน่ะ coordination between แฟด those ลูก two เนี้ยน่าจะเป็นหลัง absolutely เสา disgusting โดน riflers. CT โดนข้างบนเอเว่น So good. ใบบือดีโบอุ้ยเอาตัวบังสโมก ไอ้คิววี่ เอาบังกระสุนด้วย Just fully prepared for that โอ push. เคจีจี Expecting ปนเป็นตัวอะ shenanigans here. ทำไง They วะ are going to be on this half by. The blast pack โอ้โห forward again. Dirk are going to be สูตร good เดิ for ม his Adicap. หล Going บ to take it down ไอ้เหี้ย spot one. ปาอัด So โอ้โห Rups เพอร์เฟกต์เนตไล่ onto the บูม side. บาอีกทีไหม One side. ตาตันต่อ Asia on the โอ้โห other into the front line as well. They throw everything into the เหี้ย cracks and he just absolutely crumbles. กูเล่นเลนให้ทีมนี้ก็ได้นะเว้ยถ้าส่งของเงี้ย His way out of the vent. The เกี่ย plant บาย โอ้ ตันต่อไอ้เหี้ย Chronicle just pulls off that plant, อะไรวะ shoots him in the head. ไอ้เหี้ยข้างบนนี่มันโดนตลอดเลยนะ Up to 9. And Chronicles almost got another Rolling Thunder already. He's one away. ดูบายดูตา ใช่เหรอ He's just มีอันติแล้วเหรอ having an absolutely marvelous last couple of rounds. The fault line paranoia อ๋อมัน combo ยิงไปแล้ว along ไอ้ with เหี้ย the คุณนึกว่ามัน paint เพิ่ง shell, เดิน so มาไอ้สัส brilliant. Maj doing what he can. ฮะ Find a couple. เอ้ยเมื่อกี้มึง มันรีเพย์มันรีเพย์ซ้ำเหรอมุมเดิมเลยเหี้ย เกมสคริปต์ป่ะน่ะ Those 2 rounds that they were able to string together looked like okay. Might have a little bit of hope here. เกมที่กูอ่านข่าว93 ทำได้ที Cheers for เบอ FUT. ร์ You definitely want to also believe 12 เรียบร้อย that อุ้ย they อุ้ย can อุ้ย get อุ้ย this third อุ้ย round on อุ้ย the board for the first half. ยังไม่มีใครกล้ายืนสู้เลยอะถอยอย่างเดียว ถอยอย่างเดียว Forward. ขออนุญาตถอย Just take ถอย this ดูดิ heavy ออก control. ออก Boomba ข้างนอก check close. อยู่4ก็ต้องถอย Bounce down into vent. ไม่ไหวพี่เอาจริง Spot anybody either. ตึง So now we'll be dissuaded. เฮ้ย Those are just waiting for the setup. สู้จริงเหรอ The confidence here from 4 นะ Fnatic. They've taken so much บอกก่อนนะ contact. They're still 4 นะ going to go for it. Had a captain not spotted by this one. He does get the shutdown. Denies Dirk of that access. I'm going to have it. Shoulder เฮ้ย to พี่โบ๊ท shoulder there. พี่โบ๊ทเปิดสอง Will fall. Cracks just having to pull back Fat. away. ไอ้ที่นี่หันหลัง Amount of damage เฮ้ย taken. That's going to be the reveal coming through. Oi. Counter spray. Looking to Oi. try to get Leo. Oi. Barely manages to bounce around the โอ้ corner. เก็บ just in 3 time. มีอันติคนนี้ขึ้นมา Does manage to find himself a triple. Currently on วาง for ace เปิดอีกแล้ว behind him. ไม่มีใครอยู่ข้างบน วางเปิดทำไม Down Chronicle. ไม่รู้ Gets the spike through. อยู่ในซ้ายหมดเลย Lurking around the back ขวา of screens. โอ้โห Gets เรี spotted ยบ Modular ร้อ but ย as the smoke โบทเอ็ด disappears, โบทเอ็ด he'll get him. ขอเอได้ไหม โบทเอ็ดครับ One more แล้ว to ฟาลิน go. เดินมาปะทะ ฟาลินบอกมาไอ้สัตว์อยากได้เอ็ดใช่ไหมเจอกูไอ้เหี้ย
The last round of the half. นี่ไง It gets denied. อยากได้ใช่ไหม Still more work to be done, but with มี Leo ส at ตัน 4 HP, แฟกกำลังจะมาอีก5 วิ take him down. ของลีโอ They know where he's at, but Leo still lines up the headshot, and it is a 10-2 half in favor of Fnatic. I mean, just an absolute masterclass here from Fnatic on their attacker side. Haven't missed a beat against FUT from the last time they started off on this map. And if you're a FUT fan, you are going to need a container size. คิวีไม่ไหวกับโบ๊ทหรอวะ It has been Fnatic the whole way, and guess what? They're even better on their defender side. The last time they went 10-2 on their defender side on this map against this team. ไอ้เนี่ยแม่งเล่นมีความ So สุข it แล้ว is วะ not going to be any easier on the other side of the coin. Had our first หงายท้องกันหมดเลยเนี่ย recovery Reaction from เดียว this กันหมดเลย scoreline just yesterday, but it doesn't seem likely right now in this moment. Well, he just had a hell of a last round. Let's go ahead and hear from Boaster a bit เยี่ยม more พอ in เจ the อบอกเหม็น meantime. ว่าโบ๊ทช็อตสุดท้ายอ่ะเพื่อน Life was difficult that game. Not ideal. But, you know, loud came in, guns blazing. I wasn't really sure what was going on in my head. In a sense, like, I was getting shut down personally. There were rounds where the comms were just too hectic. Everyone was a bit flustered, a bit more than usual. I think that it was because, like, the last time we faced them was in the finals and we didn't want to lose, but at the same time, we didn't want to win either. It was like one of those ones where we were too scared of losing that we weren't even trying to win. Hopefully we'll see them again so I can ผมมันอยากโศกธรรมชาติเหรอวะ and go for the 2-0 back. 2 versus 2. Rifles gain and purchase. Paranoia. It's a lovely connection. Cuts away on a Oi, sideline. that's it, no? He's left wondering, where are they? Boaster with so much more to do. This is for the map. 7 bullets dropping down a tap onto it, less seeking to try and force the fight out. It's played to perfection. We're going to be playing Footballist next. We've lost a map to them before. They're going to be more comfortable playing us because they've played us before. They're going to come in with more hunger, especially to beat us and to end our tournament, essentially. Alfie's won 2 trophies this year. He's looking at the peak of his form, I'd say. And I think he's going to come ready. You know, if he's going to have to face his fellow Turkish brethren, I think if there's a man for the job, it's definitely him. แกะกลับมาฟูเซนเหรอ Well, already a solid start here for the side of Fnatic. 10 rounds racked up there on that attacking side. Now shifting over to the defense. And as we say pretty much every single time, Paper Thin, this pistol round is everything. FUT, if they want to pull off that miraculous run back that we saw TRX accomplish just yesterday, they need to begin with that pistol. The 10-2 blessing, as DRX has dubbed it. I'm not so sure I feel that confident in it. I didn't feel confident when DRX was in that Neither did I, man. มันคืออะไรวะกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวเอ้ยมันพูดทำไมวะ Pistol round is You have Fnatic. nothing else to lose. Oh, come on. The hair's already gone. Bro. ทำทรงแบบว่าพูดให้งงอ่ะพูดให้เหมือนมีอะไรอ่ะคำคม I can't even deny it. ไม่มีอะไรหรอก Yeah. It's evident. It's right there on camera. As is that headshot. Zerka able to find the first kill at Captain with a อยู่ response. ไม่ได้นะ Take out Boaster. อุ้ยลงแรงตาย And the paint shell set up. Will finish off เหี้ย Max. ของดีว่ะฟนาติก Already a very explosive beginning. Dash forward onto the A site. The plant can come through. Kiwi trying to get himself into a forward, maybe unexpected spot. In this smoke. Swings out. Ooh, good for the headshot. Takes out Chronicle. Brings it back to relative parity here. No healing available for Mr. Paul, so can't get out of Captain up beyond the กัปตันไกลมาก that he does have. ไกลเฮี้ย เขาเรียกว่าตัวเป็นเกม ๆอุ้ยแต่มีแฟดนะกัปตันเปลี่ยนจริง เกม Back is sight, and Alpier แต่ไม่หนึ่ง trying to ไป push. แล้ว Joker got one on the side. มีแฟด Zerka finishing the job. Need it. Paint shell now built back โดน up, ไล่ sends it into the corner. Mr. Fallen ตาย pushes away, เกือบตาย still takes อุ้ย quite a bit of damage. ดัน Zerka ด้วยกัน taking down อู้หู the top, and Alpier เรียบร้อย sprinting เลือด around เหลือ the backside of the site, gets 40 2 นัด rid of ล้ม Kiwi, and it's all on Mr. Fallen. เฮียมันละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ For the อ้าว squad so far. ไอ้เหี้ยเพื่อนโคนละเอียดดูไอ้ที่นี่เล่นดิ Alpier not going to be sticking to it. Swing out from the elbow. Mr. Fallen just trying to play with time, but he's already got it up to half, and he will be able to get the defuse. Just over a second ไอ้ remaining. เหี้ยนั่นใครวะ Now move เหี้ย on ลีโอ to อ่ะ 11. It's อาวา just เจอร์เล่นโคตรดีเลยไม่วัด so well 1-1 handled here at the end by Fnatic. A good start to this round. จบที่ลีโอเดินไปวัด One of the things I love about Fnatic ดูงี้วัดไปเลยดีกว่า utility combos and the timings that they set up. Paranoia, flash, fault line, whatever it may be. And then the paint shells to follow when you've got cracks stuck in a bad position. But the way that they set up and work together and the timings and the executes on those moments are Đi the chạy best lại in the business. I just love the way that they Đi chạy handle lại. the pressure from opponents. And they use any
time and space and utility. ความรักก็เหมือนเบียร์คนที่เทก็คือคนที่ยกขวดส่วนคนที่เก็บขวดก็คือคนที่ยกแก้ว Of course, just looking to take a lot of space quickly here, but Boaster just sprays through the wall, finds Kiwi, tucks away behind the box, out of captain swinging forward, managing to find one, Mr. Fallen will take out Boaster, but suddenly in the blink of an พอมาก็โด eye, น เรียกว่า right ยับ as the paranoia expires, เรียกว่ายับ everybody on that B site is just dead. Maj now, so much work to get done. ปริศนาวงเล่า Bulldog, a judge on the opposite side. ทำคงวงเล่าอ่ะ and the judge is going to be the เช็ค one ไหม to play his first contact against him. ไม่เช็คดีกว่าขี้เกียจละเอียดละ ไอ้ยังไงอะดูปืนนี่นะ It's a quick and painless one though as Chronicle puts him down and gets Fnatic up to map point. Boaster just doing a great job there, kind of recognizing the positioning behind that wall. ผลได้ไง Toxic screen comes up. โอ้โหไอ้เหี้ยโอเมนีไม่โดนหรอวะ Spams it, finds the perfect timing. Gets Damage Paranoia, level. just able to hide right Nice. behind But that he box. was. Doing a great job there as the Omen, having a really solid. เหงื่อยังไม่ออกเลยคนที่เพื่อนบอก Fnatic. จบละ Durka really star of the show on that raise, breaking a couple of those rounds open, getting some really crucial first bloods for Fnatic. But ไหน now ๆแพ้ FUT เข้าฟูลเซตแล้วชวนมาฟีดตอนสตรีมหน่อย just keep alive, of course. ฝี but มือมันไม่ถึง to พี่ค also รับไอ้ avoid ตรงนั้น the อะ exact same score line last time these two teams played on this map. Scout destroyed. A little bit of early information, very forward smoke in response here from Boaster. Just wants to make mid Hey. completely unassailable. แถบพี่อะไรวะวุ่นวายดีวะ Flash out though. Well, at least tell Mr. Fallen that there's no forward presence there. Instead, they're going to start creeping over here towards this A site. มีการหนึ่งนะ Good amount of มี space การหนึ่ง has นะ been given up. แดดซีซัวโดนนะ It's going to be Boaster and Chronicle playing back over here towards Heaven side rather than on the site itself. They have to take so much time to check for this เรา cypher สำคัญครับ utility. It's so annoying here. 4 foot, tap of the orb, and the execute ใช้ของไม่เจออะไรเลยเขาปล่อย Fnatic. รีเทค Just gonna take their time now. และรีเทค Reinforcements. 55 ตันไปก่อน 1 รู้แล้วตัวหนึ่งตรงนี้แน่นอนไฟไล่ Buy a little bit of time here for FUT. She's got to swing out. They force him into the open there with the ไม่ aftershock. คิดเล่นดีจังวะ Russian response to stay them off for a brief little bit longer here. Kiwi coming up with one as Durka. Going to take it down. Leo as well falling off screen. Another flash into Chronicle's face. We find ourselves now into a 3v3. The double push out from screens 3 here. for 3. Ball and Kiwi maybe get into this flank position as Chronicle still just trying to Ui. displace cracks, but just hasn't been able to do it. Tap on the spike. Oh. Good kills coming through. Leaves Boaster all on his lonesome, and Kiwi will be able to deal with him. FUT, the second buy up here, will be able to put up another round. Now 3-12, but still in such a deficit. In the past. Yeah, it looked like it might be another คือ really เฮียอะไร solid แชท round there มึง for ประกวด Fnatic. คำคมกันเหรอ After that ความ aftershock ลับ came ก็ through. เหมือนน้ำในขวด ถ้าเธออยากสวด เธอก็บงชะชีดิ บงชะชีดี Punch back nicely. บงชะชีดี ปริศนาจัดเนี่ยแปลหน่อยน้องอะไรนะ Themselves บงชะ a ชี win. ดี Still have แปลหน่อยครับ long way to go, of course, but let's see if they can rattle a few more off here. Again, every round you can get his FUT at least gives you some confidence, at least gives you Yes. some hope coming into that haven. That's so important, actually. I mean, even though, yes, this map may be 99% of the time done and dusted, you get 3 or 4 more rounds out of Fnatic here, put some pressure, get in their heads. Absolutely, you can do something on Haven. Now, that's เครื่อง not หมาย a สี่ great เหลี่ยม start. กรุงโรม Getting ไม่ in ได้ their สร้าง heads เสร็ out จใน here. วัน Puts a เดียว bullet in there. It's Kiwi gone. Chronicle taking out. Very nice shots here. How much more of that does he have? He's just looking to pull attention, and it's done a wonderful job. Obviously, Fnatic, you know, just coming in with this sheriff buy for the widely. They want to stick together so they have a little bit more bite in these fights, but Spike has just been lingering over here towards B. TP now. Captain arriving in backside. Boaster creeping forward over here by the garage. And yeah, he's going to be spotted. Paranoia not necessary. Chai But still Chi. find some value. They get the kill. They clean it up. ก็สวยจัดพี่ Gun barrel มีวิธี spotted. Dealt with. บอกรักษาแบบ Right now อ้อ gonna ม be ๆปะ coming through. Seems like from here, these 4 players standing from the side of FUT should ทำไม be ต้อง able to อ้อ score ม and ๆวะ win out the rest of this. Yeah, and เฮีย ต่ออ้อมๆนะครับ ซื้อมิดเตือนนู่นเดินไปฝากครับ side of the map off Ui. the Kiwis. ไอ้เหี้ยอันนั้นบอกเลิกแล้วนะ ไม่ได้รู้ อันนั้นบอกเลิกกันนะถ้าซื้อมิสเตอร์นิวตันไปฝากอ่ะ FUT on the open space. บอกเลิกทางอ้อมมาแล้วอันนั้นอ่ะ Could be left that they hadn't covered. Was right where Boaster was standing, and right after the TP at a captain. Paranoia's in, and they finish the job. Don't even give Boaster an opportunity to do any damage. So, for what it's worth, FUT doing a really nice job in that round, selling that fake, going to the other side of the map. Now, let's see if Alfier Right, can hang on boy. to this Vandal. He might be
yet still be challenged. Maj is creeping forward. Leo ready to die to the spike. ไซยาไนท์พูดถึงไซยาไนท์แล้วเป็นไงบ้างวะ Seems like Maj now swinging the corner, and Alpier will be able to come away with the kill and hold on to the Vandal at the very end. So a little bit of additional damage dealt, but obviously decent amount of money here in the hands, as well as the Blade Storm available for the side of FUT. Let's see if Kiwi can have some more success with the Blade Storm. It's been a forgettable map for him so far. But again, every round that you can get here as FUT, so important to get heated up, to get into that haven, to get some confidence flowing. See if you can get that energy behind you, get that Turkish aim, really engaged. ความสัมพันธ์เหนียวแน่นเหมือนเส้นมิเตอร์นุดเดิลอะไรมาตัดก็ไม่ขาด ดีครับเปรียบเปรยดีครับไม่เขาคอนเซ็ปต์เขาหนาด้วย แต่หนาไปหน่อยไม่เคยนุ่ม เส้นใหญ่ก็อย่างนี้แหละน้อง เส้นเล็กอันนั้นนะ Hey! They're so good with the rifle. Just swings on the corner and headshot instantly right as he's dashing forward, I do believe. ใครเล่นด้วยอ่ะ Such a shutdown. Might be the play that goes ahead and ends this map at long last for Fnatic. กูรู้ดูเดิร์กดิ Has that neural theft ready to go as well. ดูเดิร์กดิ Don't need to commit it yet, but now Spike at least แล้วได้ด้วยอย่างนี้ sight control for the side of FUT. Just need to be able to stave off Fnatic. Sturka's creeping up around the back side. เห็นโอ้ยเว้ยเอ้ย Explosive power there from the Rays to try to break open the site. He's going to be eliminated, but now Chronicle comes up with one. He's just taking out cracks. Backside the headshot. Managing to find one. Captain holding strong, finds himself a second now. Alpier, the last one standing. 47 health. เรียบร้อยเอาโดนนะคัมแบ็กนะ12-12นะ So little that he can do here in this position, in this situation. Maybe if he gets that headshot, it looks a little bit more possible, but he cannot. Gets taken out. Now FUT move up to 5. They even get the ult out of him. This is a really good round for Maj on the other side of the map, on his own. Doesn't give over his life. Gets some good information that there's a lot of Fnatic on the other side of the map. Then he's able to rotate through super. ใช่ครับรถ Just บังคับ a ไปเทค step ครับ behind Durka trying to really book it through the backside of the map. ยังไม่ดีใจแล้วอะ Maj just trailing him, just paralleling his movements. เฮ้ยแพ้แล้วมั้ง คือแมปหน้าแล้วอะ แล้วดูหน้าโค้ดหรือผู้เล่นจะเล่นยังไงเนี่ย โคตรซึมแล้วอะไอ้อะสู้ไม่สู้แล้ว Going to be called here as many unhappy that they have given up 3 rounds in a row. Once the pump the brakes and say, guys, why haven't we just finished this yet? But it has been some very good reads here, as well as just great shots coming out from the side of FUT that have been putting them down. Yeah, and even losing players early to Alpier. You know, the last couple rounds, it's been first bloods from Alpier, and they've been able to recover. They've been able to stabilize. Oftentimes, when they get that first blood, that's when the rounds go their way. But FUT able to flip the script on that. ติดไฟได้ด้วยบอก Some ให้ really good counter maneuvers of their own, some good holds on site, some good sprays from Attic Captain and Mr. Fallen in particular, doing a really good job there, setting up their crossfires, making sure that Fnatic พี่บูม cannot กิน get comfortable and cannot มิ get เตอร์นูเดิล this บดกรอบครับ ใช่ แห้ง เนี่ย คล้ายๆกินคล้ายๆบะหมี่กึ่งกินได้ กรามเกลือมเบี้ยวนะเนี่ยเคี้ยวมา เว้ย โสดครับ คือสันกรามขึ้น เดี๋ยว Back over to the other side of the map is the Viper. เดี๋ยวมีเสียง Sometimes ไอ้สันใจปลาหมึกไอ้เหี้ยดูก็รู้ as that pseudo sentinel, kind of controlling the flanks, making sure the long side is clear. Now, I'm seeing ไม่ได้กรอบไอ้สัตว์เสียงกรามกูหักไอ้เหี้ย from Fnatic over on that A side, stacked up right at the corner. Some pings are coming down. They might put some pressure on Maj. I mean, Paranoia even sent out there as well, yeah. Everything in the kitchen sink sent over towards Maj. They will send it packing, but Alpier as well. นี่มันมีน้ำตาลนี่หว่าไม่แดก ผมชอบนะที่ยามเล่นเพื่อโปรโมทคงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกที่จะไปทำสะพานเรื่องจริงครับ ก็โปรโมทแต่ละทียอดขายขึ้นเป็นแสน แม่ทีทักมาบอก ป้าจะออกลัมโบอยู่นะ Some pressure, drawing some attention off onto the flanks. Still demand advantage established here for Fnatic. Love the rotate here from FUT, but Maj has to be so careful. Chronicle's already in place. Chronicle and Leo could both shut this down. The rotations very much continuing to come through. Everybody from Fnatic storming their way over towards A. อุ้ยเล่นเลยเหรอ No, Rolling Thunder เอ้า actually committed เหี้ย there. โดนแฟลชเบรก From Chronicle having just built it up. Does get taken down by Mr. Fallen. เฮ้ยคัมแบ็กนะคัมแบ็กนะ Finds him and now it's all on cracks. ยากอะเฮ้ยเอาลงมา2 3K to try to clutch it out. มีแฟลช2 ลูก Catches Bad. back, but he doesn't know that they're below. Alpier with 4 will drag Fnatic across the line off the back of the top. ใช้พรุ่งนี้แฟลช 13 to 5. Fnatic getting some good damage across. Kiwi as well tagged up on that C long peak.
ฮียจะตบกันแล้วเมื่อกี้ And that's drawn Mr. Fallen all the way over into spawn. เหตุผลต้องมีพิธีกรนั้นตบไปแล้วไอ้เฮีย You know, with ตบแน่ that Omen paranoia already gone, now you're relying on the Gecko and the Breach to set you up. โอเมนพอรอนอย Kiwi though getting a lot of information for the team. อุ้ยชิบหายไม่มีใครดูหลัง Still needs to clear out mid, which is where that spike is being brought up at the moment. And the turret เดินไป A เหรอ isn't set up for this lurk, so he แล้วจังหวะโคนิเคิลหันหลังกลับมาพอดีไง Catch getting ready to come through. นั่นไง As well as Durka are backing up. They don't have their pistols drawn out. นั่นไง Gets a smattering of. โอ้โห Spike now going to be planted. Don't Go ahead need- and pull away. Dizzy dealt with very quickly. Crack's only going to be good for one. Chronicle puts him down. Now everything to do here from Maj and Mr. Fallen to try to get their first pistol round win. แต้มก็ไม่ได้ เปิดแทงใหม่ก็ไม่เปิด แล้วมีดาบไว้ทำคุยอะไรวะ Making his way out of เหี้ย the garage. Gets himself ไอ้โอเว่น Maj able to find one. Knows that he's on the flank. ไอ้สันนรก Which way to really turn his attention. So ends up getting taken down by Leo. That's going to be Fnatic winning ขอบคุ yet ณครับ another นิว pistol. เจม And it's heartbreaking here for FUT. It's such a good idea from Kiwi, เหี้ย but he just can't connect the shots. มีดาบเหมือนไม่มีเว้ย Chronicle แต่ there didn't have the gun out. บูมบู Able โน to ห find นึ่ง just enough space to No get back noon. behind that wall. And then, yeah, Oh, we have- Crack's doing what he can with the Dizzy. But already, ขอบ Fnatic คุณซับสไครต์ on ครับ high อั alert บเซอร์ after ลู that ด first ปี lurk. มา Gonna make sure เปิด that ให้ there เปิ isn't ดให้ gonna be another. ไอ้เหี้ยโอเว่นมัน Triple เป็นอย่าง rifle เงี้ย purchase here for Fnatic. เปิดให้2 นาทีดู Why not? If there's ever a time to pull off a thrifty, this would be the one for FUT. It'd be, it would ปลด do ดิ so รออะไร much ทำเป็นแค่แขวนแชท Of course, you gotta know Boaster's got ดาบ that มี mark. 10 กว่าคน Absolutely ไหนดูดิ loves to lock it down, and him and Alpha gonna be holding out New against this gen. potential push out of A. ไอ้นิว Three-man stack. Couple เหี้ย New paranoias, Gen the แฝง Dizzy ตัว here อยู่ใน could ช่อง lead ด้วย the เหรอ way วะ for FUT. I think you could throw that ของ Dizzy จริง up ว่ะ and over New Gen potentially as well. Does he still fault line over here towards A lobby? He's looking to set this one up. This is Mr. Fallen. ถ้าถาม This กู side's ไม่มี over ทำไม towards มี C. ไม่แบน Looks like he will just go ahead and shell ได้ back อย่าง for เดียว now. คนละหน้าที่กันเว้ย Push forward out here, Tôi qua thì making some nó. noise. They haven't had any eyes on this A long position, so they have to Ui, suspect that there's yeah, a triple damage. player that's pushed มี up คงมีของไหม to this spot. The swing in, Ow. Durka, guns down two. ขออนุญาต And ปาดดีกว่า Captain Kiwi just didn't stand a chance, even with that fault line, just not making the contact that was necessary. สตันไม่โดนครับ ก็คือคิดดีละ Quick เมื่อกี้ kills. สตันปาด His sight is completely แต่ว่า opened up. Mr. Fallen trying to เดิร์ก go ไม่ on โด a น bit เล of ย a flank here. If he could catch Alpha, he's low HP, could recover a weapon, maybe deal a little bit of additional damage, but Leo is wise to it. Catches him on that lurk forward. สบายบือ And สะดือ over โบ on the spike, the Chronicle to get that plant. It's going to put him just 2 away now from that first rolling thunder. He's building these up ever so quickly. Alpha here spotted, but he spotted Push as well. And well, not having that armor means that he gets taken out. Fnatic starting things off 2-0 in flawless fashion there in the anti-eco. And this methodical nature here from อะไร Fnatic. คือเวลาลูก Not น้อง only ทำอะไรไม่ดี handling หัว this หน้า with ก็ the ต้อง trap โดน play ด่าก่อนเปล่าวะ attempted by FUT very nicely, but you know, มึงกำลัง funneling สื่อ these อะไรวะ orbs into Chronicle to get these rolling thunder so early, trying to really press their advantage here against FUT. On this attacker side, you know, that super crucial ultimate that Chronicle is going to have in that ตอน back นี้พี่ที pocket ยังอยู่ฟูเทนอยู่ไหมครับ potentially. อยู่ดีครับ Fnatic ยังไม่ได้แฟร์เวลก็ต้องอยู่ดิ side of the map a little bit. Continue to kind of keep track of any push-outs or anything like that. A fault line here, Mr. อันนี้ Fallen อยู่สังกัด has to get out. อินเตอร์เดนครับ Recon dart ฟูเซนฟูเซน gonna force the Yeah, but yeah. position. Leo gonna follow up with the ขายเยอะ owl ไปแล้วไอ้เหี้ย drone. ต้องจ่ายตังค์กันนะ So far, I don't think Fnatic is committing to this. เหี้ย This is รวยแล้ว just นะ information gathering, space gaining. Spike ขอ still ค่า down สถาน by ที่ด้วย their ครับ spawn. Don't seem to be too keen to try to push off of this now. Let's see what มัน Alpha's สื่อ gonna ว่า do. ดาบ He's ไม่ gonna ทำงาน bounce ก็ that ต้อง grenade ด่า up ผม to ก่อน clear the อ๋อ turret potentially. เฮ้ย ใครยิงวะ โอ้ยเหี้ยโมยไอ้โมด Shock dart as well เฮีย committed. โมลี่โคตรเท่เลยสัตว์ Trying to clear out some of that util, but it's far enough ใช่เหรอ spread กู on ทำ the ตั้งแต่ B เกม side เปิด that actually doesn't find anything. So the nanoswarms and the turret both still do stand. Alarm bot ไปเล่น situated. ตอนไหนยูจอย บีมไง Ping comes down from the Fnatic side, identifying that it is here in garage, and they are able to ที่ไปเล่น get ด่าน one นี้ out. บีมอะ Cracks ด่าน in the นี้ meantime. เมื่อก่อน Sat เล่นบีมจำไม่ได้เหรอ the ready, ที่เฮียนิว sends ส out โม the กเป็น Dizzy, รู but ไอ้สัตว์ it's already retreated Naman ay back Niw. out of the garage, Oo. so no one's gonna get tagged up by ไอ this. เด็กนิวนะ That's really good ก็ information. กูเล่นด่านนี้แหละ Durka waiting for this fault line potentially. Here it comes. Let's see if they can get Kiwi. He's just stuck in the corner, so no real contact, no plays made Yeah, off man, of yeah, that. no. Just clearing corners on the other side of the map while they try Không to biết push lủng through cái the gì. B. Working their way forward. Ui, Out here finding ui. Maj, and now นี่ไง Strikes, catches Kiwi as he เรีย tries บ to ร้ claw อ that ย flank. เฮียบนนั้นลาวโดนสอง Just flushed สอง him แม out ป of แล้ว the อะ side. Leo getting cracks Cứ on mới one ai à? player that was situated at backside B.
Captain just stuck here. เกมเปิดมีคิวจอยด้วยเหรอเฮ้ยโอเว่นเล่นตั้งแต่เกมเปิดเลยเหรอ Boaster playing up close, looking to catch him off guard. ก็กูบอกกูเล่นบิมยี่นี่ยังโง่ไม่เลิก Sees the gun barrel, gets the kill. That could be an upgrade, but Mr. Ball will be able to take him out. แล้วยี่ลีโอดูอะไรให้บ้างวะ Stands strong at the end of it all. That's going to be Fnatic. คือเบสเลยดิ Converting the bonus, now moving up 3-0. Yeah, it's another bonus on their attacker side, just like we saw in Split. And this is just great working of the map here by Fnatic, using a lot of those abilities that you would expect to indicate and execute. It's the outro, the fault line on the A side. Really makes FUT kind of lean into the pressure might be coming through there. And on the other side of the map, they're just clearing utility initially, right? They're just kind of making it look like they're spreading the map, just trying to eliminate some of the information gathering ability on FUT. They're able to find a really solid beat, but be hit. Now Mr. Fallen with a Marshall gravity well to make sure that he cannot do any damage ได้ from ต่ำ that กว่านี้ angle. เฮียโอเว่นบูทมา Really จัด diligent stuff here from Fnatic, reading these positions very nicely. You do have Attic Captain who snuck up into the long C cubby, but with that alarm bot and Boaster there being watched, Fnatic so smart here throughout the start of this Haven. วันนิวเจนทำไมวันที This push coming up through the sewer. ไอ้นิวมันเลิกแล้วครับมันเป็นศิลปินแล้วน้องมันไม่ใช่โปรเพลเยอร์อีสปอร์ตอีกต่อไป Try to shut them down. Drone swings through. They get that dart tag. ยี่แม่งหลบสตัน Fault line crashes across. Damage not found. Aftershock as well dumped just to go ahead and further delay this push coming through. But now answering fault line. เรียบร้อย ลีคอนทำงาน Dirk is around the backside of the site. Crack's gonna be able to find one, but เย้อยากเล่นแรงแล้วแบบหรือเล่นในทีมแล้วมีคนส่งของชิวๆแบบเนี้ยก็ยิงง่ายปะวะ Now you've got the alarm bot. พี่เล่นเจ๊บ้าเดี๋ยวผมเล่นบีทให้ครับ From Attic Captain with that stinger. มึงสตันอย่างเงี้ยแล้วลีคอนอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูแดกเข้าไปยิงเอง Some damage here. Waiting for Maj. The ผม sheriff เล่นง่ายนะเว้ย back him up. Gonna work his way up towards heaven, but Durka right around the corner. Chronicle on site. Gonna be very tricky here for FUT. Spotting one. แค่คิดก็โหดแล้ว Shot just not quite landing where they ผม need มี to. ผมเล่นบีพี่เล่นเจ็ด Kill cannot be found. เนี่ยแม่งยับเลยว่ะ Now Attic Captain even just spotted with his smoke, knifes it, Yeah, but swings out,ไม่ doesn't ตั้งใจเล่นเลย have the gun at the ready, and even if he did, Alfier's there with a ชิล vandal. สำหรับ Cleans him up. Fnatic ครับ Leo, the only casualty, but he's got 2-0 plenty of cash here. ยี่กูดู Fnatic เจ will ส now go เขา up หวดกัน 4-0. ดีกว่า And เมื่อกี้ this is the Fnatic I love to watch. Just Nah, dude, so wow. smart, so aware on the map in so many different ways. In the early part of the round, you know, they've got the alarm bot, they've got the position checked in case Attic Captain does get aggressive out of long C. And then they're able to pick that alarm bot up, put it back in towards sewers, and keep track of those flanks to make sure, to really make sure that no extra damage is done by FUT. And everybody's doing the right job. You know, Boaster watching heaven from long A. They've got two right around the corner from the A link. Just beautiful stuff พี่ here ดู from แต่บัวไป Fnatic. สี่ Looking for a bit of a tempo play here, but everybody is already just pushing their way up over onto the เฮีย C สี่ site. เราอะเริ่มที่ A ตลอด Clearing space, checking out all back site. Sees that it's completely เสียหมด empty. อันตรงอันติ Plant coming in. Chronicle's already got the ultimate online. So how do you retake this one? Maj is still 3 away from having that lockdown available. They need to try to find some kind of opening pick. คนนี้เคยมีอันติเล่นโพสแพน Becoming โพส in มีดูด late there from the spawn. เฮ้ย Take on with ไม่ that เจอใครเลย Here comes that เจอ rolling หนึ่ง thunder to keep 'em at ต้อง bay. ช่วย They got the hit เล่นมา though. ข้างใน Gonna be โอ้ stunned up อ้าว back site and he's flushed out. แล้วไม่มองซ้ายเลยวะ With two, Attic Captain with one. Poster on อุ๊ย that บอลมี alert. ดูด Does บอลมีดูด find ไม่ a คิว way รี ดีว่ะทามิ่งไม่แต่ละทีไม่ เฮ้ยมันดูดไม่ได้นี่ไอตัวนั้นน่ะ Bring this ดูไปแล้ว in parity, but the cleanup is going to be coming through, and ไอ้ here ตัวน้องมันดูดได้ปะ FUT ดูดได้ get themselves on the board. ดูดแล้วมันจะเป็นไงตายเหรอหรือว่า That's a Dude, but what really about nice that? round here Yeah, for come on. FUT. Able to dodge a lot of that damage on that execute. Some long, deep nano swarms thrown by Alfier. Clear out backside, and then this retake. Only Leo. one player getting caught by that rolling thunder. Kiwi sort of gets aware of the lurk by Boaster, even though he falls to it. They're able to then react to it that much faster. Able to flood in and finish the job. Really nicely handled there on that retake. เฟี้ยวจั Yeah, ด I mean, ult-wise, ตักลูกกระตา also not too bad there. You use Thrash, but you also get that rolling thunder out of Chronicle. No, one for one in that regard. Yes, a couple players did die, but with the win, they give themselves enough cash to be able to afford this near full buy coming into this round. See whether or not they can string together a second win. Now you got a rolling thunder of your own as well. Full face over in sewer. Attic Captain's just rushing down, and there's the rolling thunder crashing across. Still have to swing onto the corner. They spot cracks. อุ้ยไลน์อัพด้วยอุ้ยแล้วโดนเกี่ยวหัวขึ้นมาไม่ตายเอาแล้ว Beautiful เอา setup แล้ there ว with that มีไหล rolling อย่างนี้มี thunder. ไหล Don't often see it มี used ไหล in the นะ sewers, and it works a treat for เฮ้ยอันติ FUT. ฉลาดนี่ Finding two ดอ full กนี้ cracks. Now Durka
Gonna try to change angles here with Boaster. อย่างโง่บูม with that spike พี่ over บูม in มันใส่ Sewers. พี่ Cracks is still low. And kind of blind spray up and ไอ้20 Century Fox Kiwi pivoting somehow ที่ manages เดิ to นยิง get the เหี้ย turn อะไร and วะ get that kill. Keeps himself alive. Seemed like he should have been dead to rights, but now it's just Chronicle left standing. Creep up, spots one. น่าโดนไฟตาย The kill, the stun into the corner. Can't quite line it up. Cracks gets the headshot. A 4K for him. That's gonna be put now. Closing the distance just a bit more. Down by 2. Yeah, again, a trap play here that works a treat for FUT. เฮ้ย Really nicely มึง done. เล่นรัดดิ Trap ที four on that gecko. อะไรนะ มึงตื่นมาเล่นรัดดิ Yeah, having a อ่า ton of impact. ตรงนี้มันหยุดด้วย Even if it's ไม่ได้ not ซ้อ his มนะ utility that's necessarily getting it done, the gunplay is so good. จริงๆว่ะ เล่นไปยันสุกร์หน้าเลย เซิร์ฟออฟด้วยอ่ะ From the observers there, showing that double kill Really from calm Fnatic's calm, eh? perspective, and even Leo's chuckling a little bit. He knows. But now you've got a ton เห็น of บอกแคมป์เสร็จแล้วนี่ Fnatic ต้องเข้า Durkov แคมป์ and ไปเลย over there trying to useเข้า that เข้า fault เข้า line grab ball เข้าวันไหน combo. วันจันทร์ Full commit to the trap ใช่ play. เอาแล้ว Doesn't find แคมป์ใหม่ฟูลเซนมาแล้วสัตว์ลงทุนเป็น I like พัน the ล้าน attempt. อ่ะ แคมป์ I เนี้ย mean, this gets you a lot of space, and you know, had that caught. แค่ที่ก็เกือบ A 2 couple แล้ว times where they try to use that grabแต่ไกลไป ball right at the edge of that ramp. ไม่ค่อยถูก Catch ใจ a เท่าไหร่ player แคม of ป์นี้ FUT, but so far FUT hasn't fallen for it. Got a lockdown. You've got a Hunter's Fury available as well. เข้าไปเซ็นใบลาออก Provide for Boaster, so ถ้างั้น and there is that เป็น lockdown. electronic They're เลย gonna สัตว์ push right onto it. It's not really defended at all here because of that aftershock. Yeah, I mean, they just forced the back. Hunter's Fury now going to be let loose. Push up into the side, though. Durkov going to be good for one. Finds Cracks, but then the yeah, captain takes him back down.ขึ้นมาไม่ทัน Uses the TP to try to reposition. Lucky Swing ว่ะ back กูแล้ว over กัปตัน in ลั่น towards จัด mid. Finds Mr. อุ้ย Paul, but อ Alfie เวอร์เจอร์ looking to break their way into the site. อเวอร์เจอร์เก็บ3ได้ยังไงไลน์อัพบ่ Maj, the last man standing. เรียบร้อย It seemed like this was going to be the setup here for เดี๋ยว FUT. เล่ They นแข่งพ cleared รุ่งนี้ the ครับ lockdown with relative ease, แคมป์เก่า but ที then ม the หญิงอยู่ครับ follow-up is just way too much for them to deal with. ก็ไปดูที่บัสสัม And they ภาษณ์ดิ kept Durka's Blade Storm from doing significant Jin damage.บอก He's ไอ้ only เข้าไป able วัน to แร get ก one. โคตร Adcap ที่ been ถ่าย doing a ไม่ great รู้ job เหมือน on เหมือน site, สวรรค์ finding some ไม่ตอนนี้ back kills, but ตอนนี้แคมป์เก่าคือเหมือนสวรรค์เลย Alfie is เหมือน just ดินแดน too เด good ล with มิ this ดอะแบบคนละที่กับที่ Was meant to find one. อุ้ย Two, โมด Ultimate is ready. On for the ถาม clutch. จริงโมด It's Leo to do it. โอ้โมด A Yeah. minus 3K from Maj, โมดตึงจัด arriving where they least suspected. ไม่มีใครดูหลังครับ Put FUT within touching distance. Just one more round to tie it up. ขอดูเรีแอคชั่นมินิหน่อย Okay. Well, he saw ฆ่าตัวตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย his Killjoy กี่บูม counterpart. ข่าวตาม Getting ที่ a เล่น big เล่นเลย 3K ห้ามพูด and เล่นนะ Maj says, hold on. It's my turn. And now he's got his lockdown, and now the ults very much in FUT's favor. I mean, so many ults invested in that round of เว Kilios ทพ่อ for มึงตาย Fnatic. กันลั่นแม่มึงตายกัน And they รัว couldn't ๆ get it. They couldn't get the round. I mean, the Hunter's Fury, the lockdown. Yeah, Alfier is not. He's already halfway back to it. But เก็บ still, จี๊ดไอ้ยาโมดเก็บ3ได้ great, ไงวะ great handling of a bad situation by FUT. And this is where things can start to get Obi scary. ไม่ยุ่งกับ We're ทีม talking ชาย about ครับ just talking about how much of a momentum หมายถึงว่าเป็นโค้ช based ทีมหญิงหลัก FUT นะ is. ในเก This ม is ไม่ a bit เกี่ยว of อะ wind in their sails. ในเกมเป็นหน้าที่ของ Will force Kiwi off the angle for the time Zilin. being. Dart as well tags him up. Goes for the re-peek, but น่า eventually จับ the มา drone ซ้อม has กั to น be เอง clear, เลย and that also เหี้ย gives up Maj's close ทีม hold หญิงทีม position. ชายอะ Fnatic เหี้ย not ทีมหญิ liking ง what they นะ see on the ขึ้นมา side. Want to pivot ทีม away ชาย from เบอ that ร์อยู่เหมือนกัน operator. นะ And immediately Kiwis mirroring their movement. เหี้ยสลับกันเลยนะไอ้ตาลไปใส่กระ Sense โปรง without that pressure, he's got to get over towards A. Going to be watching B ดี just นะ in ถ้ามี case 2 ทีมก็ quickly สกิม come มัน through เอง that แผน link ไม่หลุด to back up Ada Oh, Captain okay. and Cracks on site. Ada going to be holding Sewers. Cracks kind of playing that pseudo breach role here, right behind the dice. Let's see what Fnatic can get done. Oh, great grab well. Grabwell is good, but Oi! and strong shuts down Durka. Had to captain the timing, however, tries to send down that supportive smoke. Ends up getting called by Boaster. Plays out from Kiwi. Comes up with 2. Swing onto the เฮ้ย corner, puts some damage ขวาเลยเหรอ down. เหี้ย They know ไกลไป where Alfier is, just stuck within the corner. The spike at Kiwi's feet. Maj threatening to swing out. Alfier spotting his shoulder for a brief little moment. He needs to win that fight first, you would suspect. Tries to go for the little bait there, tossing out the classic. ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย Swing onto the อุ้ย corner. อุ้ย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  Isolate, โอ้โห can't quite get it done. เกือบแล้วไอ้ Kiwi สัตว์ with perfect rotation, Amateur. gets himself in pole ไอ้โม position. ไอ้โมตกใจ Closes อยู่ out with a 3K and ties us up at 4-4. I mean, this has been a couple times where Cracks has been Zilin under เคยเป็น pressure โค้ชที่ไหนมา with ก่อนหรือเปล่า Fnatic utility and still able to come up big and get the kill. เคยมีส่วนร่วมตอน With the ที่ fault ไป line ร้า down น here แชร์ against เนี่ย the grab well. Still ที่ตอนนั้น able to get it done, and then ต้องรัก Kiwi's got the บัง blade. เขียนอยู่ And they และซีลินก็เข้ามาช่วย Finding their ตอน mark. รอบลึก so ๆอาจ well จะไม่ done ผิดนะ here ถ้าเป็นรอบ by ลึกๆ FUT. ละหลัง Great read โคตรไวเลย of Fnatic's rotation. And they were perfectly แพ้กลับบ้าน poised ครั to บ deal ใช่ with that, and a little help with a stellar individual effort from Cracks. Something
แล้วต่างคนต่างรู้แผนจะได้อะไรเหรอพี่จะรู้ได้ไงเดี๋ยวก็หาอะไรใหม่ๆมาลองดิ ใจเย็นใจเย็นคนเขาไม่รู้ Just beautiful floods from FUT in a couple of these rounds. Once on the C site, now over here onto A. Fnatic, even with some of ต้อง their รักไปไหนแล้วต้องรักน่าจะ utility usage, now they're ไปเล่น getting ลิเก outdueled เป็น a เมน little แล้วมั้ง bit ครับ by that Turkish aim. You love to see it. บูมพูด Now ดี the Thrash is หาย back. ไปจากวงการแล้ว Lockdown ขนาด still in ทีม Maj's hands. You know the rolling วลี thunder ไทย and เขา the ยังไม่ Cosmic แข่งเลย Divide โดน for แฟร์เวลแล้ว Chronicle and Boaster respectively. Couple away from Alpha second มองกล้อง lockdown. หน่อยจะเสร็จแล้วครับ So a lot to play for here for Fnatic. I'm kind of curious to see if they're going to work the map a little bit, try to get an extra Altor into Alpha's hands, see if they can get really close to that lockdown. Because again, you know, FUT doing a good job on that มองที่ first คน one, ที่ใช้ using เมาส์ that นะครับมีรูป aftershock เฟนติก to ด้วยโอ้ prevent Fnatic from เรื่อง really นี้ต้องถามจอห์นโอเซนครับ being able to ร้าน contest ขายเมาส์ their ชั้น congestion นำแห่ง of ป the ระเทศไทย lockdown. They were able to clear it. So let's see how Fnatic wants to handle this. ถ้าเย็นตาลไอ้ตาล ซื้อเมาส์ ทำขาย ซื้อ เมาส์ เมาส์ จริงจัง มือสอง รวยเลย ๆให้เอาซื้อเมาส์มือสองประกันหมดมาขายแล้วบอกมีประกัน Hands off the rip. มีคนเคลมไม่ได้อยู่นะ Captain in this Oh, spot. tàn No ơi. star down just yet to try to go for that grab well play. ก็ที่โปรไวเลสอ่ะซื้อมาเอ้า It's the pop of the smoke. ใส่ถ่านแล้วพี่ Gonna เด็ก continue ง to ง watch these mid doors with that turret. Showing a lot of presence here. แต่ละอย่าง Kiwi, ของ he ร้าน set จอห์นโอ up. เซนเขา ขายที่103บอกจีโป All this starting to move away from him. Alpha Yer keeping around, takes a brief little peek in, shows an arm. Not enough for him to have seen Kiwi. He turns his sights back over แต่ to จริงนะ Garage. ถ้าตาลมันเปิดร้านขาย End เมา up ส์ว่ามัน walking ไปได้อ into ยู่ this. ลูกเด็กมันเยอะไอ้เหี้ยตาลอ่ะ He's just gonna tuck behind the door for now. On the other side of the map, อุ้ยผ่านมือพี่ตาลเนี่ยยิงคมแน่เลย Read on นี่ the rotations out of the A site. พี่ตาลเคยจับ Ship back. โอ้โห they're finding that the first point of contact for Fnatic is often not where they're going to ซื้ end อ up. ไปไอ้เหี้ยที่โหลเหมือนเดิม Cosmic Divide though, right across it, set up for B. It looks like, but I think they're gonna try to fake this and go for C. เตี้ย Works ติ just as อ well ติหลอก from บี the C site. แต่ยี่ทะลุมาเลย Just have to be cognizant of that potential pressure out from Garage and Okiwi. Very fortunately, does have เฮ้ย the Cosmic หลงกัน Divide อ่ะ to keep him safe. Say thank you very much. แล้วมึงไม่รู้เหรอว่า For บีไม่ that เข้า one, but 30 seconds push left. comes อะไร in. วะ C site to take ไอ้เหี้ยเดินมาหมดเลย เจ็ดก็ยืนอยู่นะ ไม่เขาตั้งใจจะรีเทคหรือเปล่าน้องเขาเมียนต้งกัน They ติ try to get เนี่ย it. ดู They ดิ managed to find Okay, it.ครับ Lockdown as well. Invested. แต่กูโพสต์แพนไง Pushing กู them เลย back all the way out towards long. So that's อย่ายืนทับบี้ เอ้า Taken down. อะไรอะ Kiwi with a headshot finds him. As they go on a merry hunt. The drone's out. Maj gets the catch. เริ่มละเฟอร์ติกเริ่มมาแล้วครับ Off the angle. The flank from Alpia. It needs to เฟอร์ติก come เริ่ in มมาละ fast. And hard, Kiwi but it's ติดแซะ just นะ not going to be there in มาละ time. They hold for the fuse. They get it. Foot will now กลับ take มาแล้วเฟอร์ติกกลับมาแล้ว Operator going to be stranded there. They're going to try to get it off plat, but they can't get it in Hit ทุกคน time. รัวๆ But it is Foot still เหี้ coming ย over ห้า the เรา wall. ติด It was a costly one at that for the side of Fnatic. unbelievable. I love this idea from Fnatic. That Cosmic Divide actually cuts off their side of the C and the A site and gives them what looks like only access to the B site. Instead, Boaster sells เหี้ยคนนี้ that ขึ้น fake ของ really เต็มตัว nicely, even ตาย adding ยังไม่ a ได้ใช้ smoke เล of ย his สัตว์ own to the front โอ้ of โห B ผิดหวังจัด to try to sell that. Then they shift over to C. They get the plant down. They're playing for long plants. Chronicles got that rolling thunder, and it gets shut down by Kiwi. อุ้ยสตันดูด อุ้ย อุ้ย Kiwi just updraft the โอ้โห throw. ใช้ทุกอย่างเพื่อรอด ใช้ทุกอย่าง ใช้ทุกอย่างโอ้โหเฮ้ย เอ้า Finds him through the smokes. Now the Kidอะไร push อะ coming through. Durka เหี้ย ready to move up. โดน Counter ตี spam. เนี่ยคิดว่าไอ้สัตว์ Cross will force ขวา them เช็คหน่อย back, and ขวา now lockdown's gonna be coming ขวา in. They are not ready for Mr. โอเค Fallen. ตาย Still does manage to Đi. and somehow also gets the kill onto the enemy Omen. Retreat from Cracks gets himself out to safety, and it's just Durka dead. Althea still standing, yes, low HP, should get taken out here. Somehow Maj not coming away with that one. Gets Leo. อย่าบอกนะโมดคัดอีกแล้ว Very much โอ้ย tagged ยัง up. เหลืออยู่ Both players remaining here from Foot. Low อย่าง HP น้อยเรียก Maj ของนิด rolling นึง them ไง on เว the ลา opposite พด side. แทนจะได้ Fnatic could commit to this ของจะได้น้อยลง if ไอ้ they แรง deemed โก it necessary, but as we can see, the retreat is going to be coming through. Foot have to concede this round and allow for Fnatic to tie it up. And I love the change of pace here from Fnatic. They've been really taking their time in the early part of the round, going for trickery, going for rotates, and it's been read well by Foot. So one way you can get ahead of that เฮ้ยดี is go right at him. And ไอ้ a เหี้ย great นี่มาดิ execute there, great combo. ตัวโปรดมึงเลยเนี่ยเสื้อพันนี่เนี่ย เพื่อนรักผมเพื่อนรักผม B2 เพื่อนรักผม Open up the แล้ว A B1 ไป site. ไหนอะ A good follow-up B1 off the ไป back แล้ว of the lockdown here. Just B1 ไปไหน barely อะ able to keep it alive. I mean, it's all on the back มัน of มีเสื้อพัน Althea. นี่ธร We'll รม see ดา here ด้วย in นี่ the replay if he does it.
managed to find this kill. Doesn't find the follow-up here. ดีละภาพรวมยังไง And ครับ then this round absolutely could just have been flipped on its head, and it could have been FUT stringing together a 6-1. See, Mini, I'm sure deep down inside is probably happy that they got the round ไอ้ win. เหี้ย But the fashion โดน in which คัด it หรือเปล่า occurred, เมื่อกี้ that initial corner check coming out of Stewart being ignored, I'm sure those are the things that are contributing to his frustrations. Well, it's been a rough one here in the last 6 rounds for Fnatic, but able to tie it back up. Kiwi this time going to be pushing วันนี้ that กลัว smoke จริงแค่นั้น potentially. มา There's แล้ that ว rolling thunder. I mean, it's just basically Wait, so you can hard type to it in, make the though. fall, and he still ดูดิ stands his ground. เฮ้ย Durka, Kiwi, ไอ้เฮียเรื่องไม่สนใจลีโอเลยเหรอคิวีเฮียมึงทำเหมือนลีโอไร้ตัวตน โดนตันยิงหัวรัวๆเลย3 รอบแล้วรับ know exactly where he's ไม่มี at. ตันไม่ทันเฮียเลย Spike on the floor, not being watched. But FUT going to be very happy with the situation they find แม่ง themselves มองไม่ in เห็น now. หัวกันเลยลีโอบอกไอ้สัตว์ให้เกียรติกู Two-man ด้วย advantage. Starting to spread the map a little bit here. ตัน Trying to see if they can find somebody. Nova maybe Pulse to clear Well, this then. angle for Leo. Got the spot on the Mr. Fallen. Trying for it would have been a hell of a headshot. I have the spike. Can't quite get the timing, but the spike ดู will โบ be อ่านเกม recovered. เลย Just gonna drift away from this side of the map, Boaster. Pushing forward towards the garage. เข้าบีไป Got close enough to be able to hear the alarm bot. ของพวกมึงเยอะมาก Pick เข้า your บี poison moment. บอกว่ามีดูด Go for the ไอ้เฮียนี่ safety, มีโด go น for the มี B ช็อค site. ดาร์ทโอ้โห Looks like it's gonna be the Ow. former. 30 ไอ้ seconds สัตว์ left. จบที่เซฟ Back here into the attacker's เย็ด spawn. แม่ฉีกจัด Once again, have to allow for FUT to get themselves up to that lead. 6 rounds going to be locked in for them here in this opening กิน half. หน้าโบดรอ Yeah, ปได้ you ไง gotta พี่ look at the money that ตายได้ Fnatic 2 has. พอดี พี่ Durka บูมเป็นพี่จีโน่ completely มาสเตอร์เชฟ spent. ครับอ๋อเป็น And น้องชายเขาครับ Leo not too far behind with his economy, so 10 absolutely seconds need left. to make sure they can come into this final Kinda. round with everything, what they all shit. their forces online. And FUT at this point Watching here. just happy to keep their guns over as their economy was getting very precarious as well. So nicely handled here by FUT once again. I mean, even with that rolling thunder, Kiwi able to push enough space. เฮ้ยพี่บูมได้อยู่นะ He's able to tuck in right ได้ behind อยู่ the นะได้อยู่ door. นะ เอ้ยอร่อย Get some big kills. That is just nasty. I mean, Alpha's been doing it to them a couple times, so ได้อยู่นะได้อยู่ fair นะ play. จีโน่ And, แม่จีโน่ด้วยนะ แม่จีโน่มาสเตอร์เชฟ Well, Yeah, I mean, mouths agape across the board. that was me Many too. just พี่ทรงนี้ cannot เฟี้ยวเลย believe it. เหรอ Crank's coming up with that headshot. ให้เขาทำคน Breach เดียว One Trick's going to be complaining, saying that Rolling Thunder needs to be buffed. นักพากย์ยัง et cetera. ขำอะไอ้เหี้ย I think Boaster should hear this. Oh, he definitely does. Kiwi's still occupying that space, and he's keeping Boaster busy. Out of captain now. Hey. Garage is going to Hey, be may ba man out pa ba yan, ah? safety. Drone chasing forward. ใช่ปะ We have a 3-man Hey, ano stack ba? moving up into garage. Durka looking outside of B. Kiwi, however, going to fall. A great opening kill once again here from Alpha here, but out of captain fires back. Maj now finding Durka as well, and it is starting to crumble. Enemy remaining. Suddenly in the blink of an eye, อู้มาแล้ว ชุดโกโกวาแล้วไง งานนี้ 40 มิน 75เฮีย เหี้ยโกโกวาไรสัตว์ Well, let's see. Pistol rounds still have been eluding Ni man- them. Can they get one here? มันได้มาดูบ้างปะแบบหรือ One ว่า step ไม่ได้ดูเลย closer to that bind where they have best พี่ in ก็ไม่เห็น Fnatic เลยเพ before. ราะแม่งอยู่แอฟริกา Going forward, Kiwi looking to just open things up here onto the site. Tries to get that catch on a Chronicle when he's got util in hand, but can't make it happen. Leo's got the covering fire from back site. ได้ปืนพกได้อยู่นะ Instead, it's just going to be a seaside pivot, but that is right into the open arms of Alfier. He's got a ghost, and he sat here พี่บูม ready to ข้างๆใส่ strike. แอดปาร์ตวะ ใส่แต่ Read ว่า so well by Fnatic. What เรียบ the ร้อ world is that? ย Comes up with two. ปืน Boaster พกมา finding แล้ว another จ้า at a captain. โบสหลังเพื่อน Points ส out. ว It's a ย great catch. สวยโบส Onto ผม him. Swaps out the weapons. อุ้ย Needs to try to เหี้ย50 pivot around as best as possible. Gets a great catch off Fair the enough. Durka. The push up into the window. I thought for a Yeah. second we were going to have a scary ถ้าเมื่อ moment, กี้ but เสีย not ลีโอ to ไปด้วย be. นะ Fnatic will continue to be เดี๋ยว dominant ซื้อ in the สิง missiles มา here แท today. น Yeah, I mean, Pam! this is really good news here for Fnatic and their fans เล่นเอง that ช็อตเอง they have เล่น kind คอ of คุย cleaned แล้ว up the pistol ไอ้บอล round ยัง issues ค้าเลยมันยังไม่ได้ยินเหรอ right ฮะ off the rip. You've got 3 members of Fnatic บอลยัง waiting ค้า at ที่ดู that เลย B site. The alarm bot immediately alerts them to the ได้กระตุก rotation อยู่ towards C. มี And มุมป่ากันบ้างอะ everybody is swinging for Fnatic in that direction. Alfier, we know that กู his รู้ว่ามึง aim ชอบพี่อย่าฝืนเว้ย is to be อย่าฝืนธรรม feared. ชาติตัวเองเว้ยหัวเราะมันออกมา Yes, he's pretty good. He doesn't share in อย่า kills. ฝืน He อย่า takes ฝืน them อย่า for ฝืน himself. หัวเราะออกมา He just clicks ปัญ heads. ญาอ่อนในบูม He's not แร going ง to ไป scoop เนาะ over to anybody else. ใคร Some fast pressure down onto him for shot, but the ไหน marshal here from พิน both ให้กูดูดิ not quite getting the connections they're looking for.
เลื่อนไวจังวะ Kiwi โอ้รอดไป Captain นะ as well เหี้ย taking a bit of damage, but they're just going to move up, clear out some of this util. Rod Now by pivot the their way over towards the B site. Nano swarms still situated, need to be cleared, dealt with. They ไม่ are แชทมันไหลเร็ว He commits to the plant and the nano. It มึงก็ wasn't ดู taken ไหล out. เร็วขนาดนี้ใคร Spam now กิน into the ทันใน smoke. เหี้ย Darko gets the collide on the Maj and Kiwi. Mr. Fallen. Nothing else realistically here to be done. Let's have that sheriff in hand, so perhaps can deal a bit of ท่อนไหน damage. เขา Find ขำมัน themselves เหรอ some eliminations, ผม get ทำตัวไม่ถูกเอ้า closer to that สงสัย rolling thunder. สงสัยที่นี่อยากสคิปไปพรุ่งนี้ But inevitably he needs to ไอ้เหี้ย end up falling here in this ทำทรง round. He ทำตัว needs ไม่ to go ถูก down. ไอ้ So เหี้ยกลับไปรีเซ็ตก่อนไหมสักวันหนึ่ง And the patience there from Alfier to wait on that nano swarm. Not going to bite right Alfier. onto that Omen TP. And gives them the advantage they need. Spike can't get planted. Mr. Fallen looking towards B, but Leo going to catch him right as he comes around the corner. แฟนบอยทอย38เหี้ย Private flawless to do it. หรือมึงจะไปแทนมันล่ะ To potentially take the lead if they can get yet another bonus และรอลูก conversion. พี่มึงสตรีม We saw it in the pre-show. I mean, it was something around 70% bonus conversion, only bested by Paper Rex at 80. Sturka, I mean, doing everything there. Clears out the Tizzy. หยอกหย Gets อก the กัน collide หย on อก the กัน two. Absolutely demonic hold from เย้ him. ไม่ได้เสียบกล้องไม่งั้นพี่ทอยมาแล้วเมื่อกี้ Now, not much more pressure applied to Foot. That's my job. We talk about ที่ the ดีแลดู momentum ชอบไมค์มันนะ for ช the อบ squad, โค how ตร they ชอบ need เลย it. ไม่มีใครเถียงสู้กูได้เลยเวลา Down เปิด to ไมค์ get กล้อง here at the start of the second half. And Fnatic's going to พอ upgrade. พอโดนในเกมพักสิบปุ๊บเปิดไมค์กล้องปุ๊บแพ้กูเลย มัน เถี เป ยง ลี่ยน กูไม่ได้ ทำไมวะ Gonna ไอ้ grab เหี้ย some vandals here. ไม่ to เหี้ย back ถอย up those ที่สุดละ bulldogs. Dropping the marshals. For some upgraded firepower. Clear that turret out. A little bit of damage done to Boaster. Alfier's just gonna catch him in the corner. โอ้โห But หัวมึน Maj! Stunned up, still finds the kill. Chronicle eventually gets นี่ the แล้วหลบ does find that คนนี้ kill. เขาเล่น ทั ดี น จัด ทิ้งหัวอีกอะ Damage exchange อุ้ยคนนี้คนเล่นดีจัด pressure around the back here as the C site has been opened up. All that KJ มัน util ไกลโอ้โหที worthless with Alpha on the floor. และดู มันบ่ เด อยไหม เก้ บ่อยไหมปะ เดเก้เจอกับตัน เด Closer and closer. เย่ Got the headshot lined up and he's good for it. Good reaction. Finds the kill. เหี้ย Throw, เดินมา spotting สัต two. ว์ชิวเกิน Checking ไฟไล่หลัง close, nothing else. เขาออกมาไล่สัตว์ไม่เห็นอีก Try to เออ clear, but ดี Max, he's already made his exit. He's up on top of Plat. อุ้ยดับเบิลเมด High-low setup that เรียบร้อย works the โค tree. ตรโกงเลย ไฮโลเซตอัพเพราะว่า Looking forward into the smoke, looks for the timing, swing, and it's absolutely timed to perfection. Cleans them up, and Foot will reestablish the lead in clean fashion. Maj, the only casualty there, as they stop Fnatic from doing it again. Just great post plant setups here. เดี๋ยวนี้ไอ้บัสมันเอาดีด้านสอนเด็กอุ้ย Never giving Fnatic any คือ opportunity. ลูกศิษย์มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ Any hope of that retake. ถึงกับไม่สตรีมเลยเหรอ Occurring. It's just so good. The way that they เป็น are ล้าน now kind of getting that confidence. คุณเรียน Their aim really online. Mr. Fallen and Cracks at a captain still carrying over where he left off. And it's everybody. It's a team effort here for FUT Esports. And now I'm going to send up some Gecko utility to clear out long A. มีใครลองยังอ่ะ Be a B hit. เหี้ย Action to สอน their โดย block for the โปรเบเยอร์ backside. เบอร์ลิน Now นะ they're very well aware of it, but Chronicle still holds the line. นี่มึงนักเลงจังวะรีพีโคนิเคิล Shot trying to sway the plant. เขาเห็นตำแหน่งมึงละตา Wingman เป้ารอ moving ชิวๆ forward, นะ but it's going to be taken down by the final burst. Leo off on this A-link flank, spawning one, gets the headshot onto Mr. Fallen. เหี้ยเล่นดีจังวะ ลีโอช็อตนี้ พิวชิปหาย Storming เฮ้ย into sight, เฮ้ย Spike อะไรหายไป คอมพิวเตอร์บอกหาย up here from เพื่อน An off shot going his way, not finding it, but the drone เรียบร้อย gets the tag. ควันขึ้น How ยิง do ทะ you ลุ even ควัน try to escape from here? There's no way ฉ out. ลาด Leo with a ช็อตนี้ 3 ฉลาดนะ ties us up once more now at 8-8. ช็อตนี้ฉลาดจริง And it all starts here with Kiwi getting noticed, and it baits a shot out from Leo, but he re-peaks the angle, and it's just held to perfection. And that just opens things up. And then they start falling. Leo, นอนรับซับมันไม่ได้รับขนาดนั้นหรอกมึงก็ดูเหล่าอาจารย์อีกกี่คนอ่ะกูคิดว่าน่าจะเป็นระบบหารนี่สัตว์ I mean, Fnatic's done a great job locking this B site down here on this defender side. Every time ต้อง it's been คน on, เรียนเยอะๆถึงจะรวย has wanted to put pressure to try to get these plants down. They can't. It's nano swarms. It's aftershocks. It's the rifling that is preventing FUT from getting any ground on that site. คืออะไรอ่ะ Yes, The timeout now forced. that's the ugliest FUT I've seen. That is. มันแทนฟุตว่าฟูดที่พี่เก็บป่ะแบบแทนฟุตว่าตีน With it, but โคตรแรงไอ้เหี้ย 8-8, pressure mounting. ฟุต Guys wanting to pump the brakes here. Has had It's a like an whole OT, lot you know? more to get excited about in this map Yeah. compared to Split, obviously. จะแรงจัด But they still need to be able to Good thing, get this Lewa. win.
to get to Bind to have that hope. Still has one more timeout to play with, but he's hoping that this one is going to do the trick to get them back on track to right the ship. เก่งจริงเหรอเรียนน่ะ And they're a couple orbs away. ของมันมีตบมือข้างเดียวไม่ดัง The rolling thunder in particular. อาจารย์เก่งขนาดไหนเยี่ยลูกศิษย์โง่เหมือนเดิมแหละ Fnatic does have Leo's Hunter's Fury available. ดูอย่างไอทีดิพี่สอนทุกสิ่งทุกอย่าง โง่เหมือนเดิม He's going to do, and right now I'm seeing a lot of them เนี่ย drifting in the A เฮ้ยขอบคุณครับ direction. น้องปื้ม Leo and สำหรับใคร Boaster 25 เดือนของมากครับผม going to be อย่างต่อ on เนื่องเลยนะ A duty. ขอบคุณครับ Already a สวั star สดีครับ coming down though, right at the point of contact outside of A main. ส่วนถ้าจะให้พี่เปิดสอนนะ By a little ไม่ bit เอา of ครับ time, that dart going to get a little bit of information that there's เดี๋ยวโดน pressure ด่าไอ้ here. เนี่ย And they're แต่ using นี่อาจารย์ those งง mosh พี่บุ๋ม pits เข้า to ใจพี่ clear that long A, just like we saw with Fnatic using the gravity well to clear that spot. ถ้าเปิดสอนน่าจะโดนด่าที่มึงเก่งเหรอมันทำโดนสอนอะไรอย่างเงี้ย Agent compositional differences. FUT going to have to use a different piece of utility to do it, but still just as effective in some ways. แล้วเราจะลงแรงเนี่ยเราก็ต้อง Turret Alpha sends out some shots, so มัน presence ดี is ๆ noted. หน่อยไงยังไม่ถึงเวลา This is one of those rounds where you really wish to have those 2 extra kills to have the Blaze online, because then he can push a weapon over to Cracks, because right now he does only just have that Sheriff in hand. The B-site, widely ignored this time around from Fnatic. A little bit of time bought by the Nano Swarm, but the Wingman going to be sent forward. After the shock through, can he get it in time? Yes, he can. มันรู้ได้ไงว่าไฟตรง His เนี้ย job. The crowd goes crazy. ฟังเสียงเหรอ We stand little buddy in this house. That's right. Now the post plant setup. รีเทคว่ะ Taking away Fnatic. Being quite slow on the approach of this one. The Hunter's Fury goes out the back. And a little bit of friendly fires out the air. Says, Oh. and it's worth it. Smash goes down. อุ้ย Durka ยิงไม่โดนเฉยกับตัน cannot find the kill. Now Leo. อุ้ยเฮียเดิร์ก Kiwi. Swing out. Shot เฮียเดิร์กเอาจัด a little bit wide, but อู้ again, it's just that เหลือ shot 5 เลยเหรอ and somehow, เฮ้ย some เป็นการ way, รีเทคที่แบบ Fnatic regain the lead. Perfect. Time gaming flawless. กูนึกว่ามันปั่นไอ้เฮียยิงเพื่อนไอ้โบ๊ทโดนหนีแม่งลากตาม I mean, Durka finds a โบ๊ท great บอกโอเค kill โอเค there. กูเข้าใจแล้ว And then it's Chronicle setting up Leo in the front of the site with a stun to really bust things open. Of course, that Hunter's Fury helps. Finding that opening pick on Damage, that's a lot of that really crucial post-plant utility eliminated. Great 20 recognition ตาย here 8อ่ะฟอร์เจอร์ of the เจอโคตรคม positioning เลยวะ from FUT and Gaius. Yeah, I mean, it's a brutal one. he knows it, yeah. Not getting that pick onto Durka as he swings out of the garage. That could be something that is haunting out of Captain later tonight. หมายพรมกระจุยแน่กูบอก Move ให้ forward and close out this map. They're โผล่มาดิ already past. They've โผล่มา already ดิ got 3 players on the other side of Durka here. And it's deep positioning for Chronicle and Leo. But on the other side of that site, มั่มโอ้ยสูงจังอะ not going a bit wide. Repeat and Mr. Hey, Paulปืนอะไร finds อะ a kill. I was going to say it's Window, Chronicle and Leo that are waiting window, for the site. window. It's still very Window, much boys. proved to be a pain in the rear. So Rolling Thunder's going to crash across. Knock Dart out to try to get a bit of chip เฮ้ยเอ้า damage and chip ไอ้เหี้ยโดนเหรอ does indeed. เมื่อกี้ช็อกด้านโดนเหรอ Mr. Paul both tagged เฮ้ย out. And Leo เหี้ยของดี sets ว่ะ himself up perfectly to be able to มี find โดน that ด้วย punch. เพื่อนใช้โดนมันดิ The plant buys some more time for the รออยู่ rotation รอ to อยู่ come ไม่รีบ through. ไม่รีบ Brings this รอ back พี่โบ๊ท into อยู่ a 4v4. And now Maj has the ไอ้เหี้ยนั่นก็มา operator ช้า at เหลือเกิน long A to really cover this post plant. Here's those blades you were looking for, Achilleos. Fnatic waiting for Boaster to hustle over to this A site. Let's see if they can make this retake go. I'm going to be spotting one. The Thrash รีคอนพร้อมสตัน jumps it out. Doesn't get. That's a Oh. push. What? Ooh. Kiwi finds his pound of punch. 2 quick kills off the Oh, blades. God. Gets the Yes, resets I as mean, well. They เซ got ฟ a ดีว่ะอุ้ยเฮียเกือบโด We นเนี่ย suspect that แม่ that is going to be the call. Can they get the catch? They're looking for it. They're ready for it. First couple knives not going to get the hits. Cracks will end up ต้องมี going เวลา down as โดน well. นะ And a captain more than happy to give his life for the cause, but he's also very happy to take that gun away from Leo. Comes up with another kill. It's going to be Maj. Left Oh. stand.ได้ Operator ตึง carried ได้ over. ตึง MasterCard Thrifty is put tie ได้ us up ตึ at งว่ะ 9-9. just another great round here from FUT. I เมื่ don't อ know. กี้ That ใช่ is โล one of โก้ the มาสเตอร์การ์ดปะ shakiest moments I've seen from Durka with an operator in a long time. Just slow to react there to that high positioning of Maj. เหมือนอยู่ And เหมือนอยู่ then kind of starts moving, so the aim even gets thrown off. That's unfortunate, and they're going to be able to keep that operator over Kiwi. ได้หนาวขี้มากอะเฟนาติกด่านนี้เอ้ยขอร้อง Big อะ investment now ไปคู่2 for อะ FUT. แอบสามไปอยากดูใบ For Fnatic, Yeah. Blade Storm available ตามไปเพื่อน potentially for นาน Durka. นะ And a captain does have 3อะ from the แล้วดูมุมมอง shadows. ฟัจเจอร์ดิ If there's any more ใครจะเช็ค trickery abounding here, and you พี่จอย can ดิฟพูดรอเลย really
leapfrog Confirm that Q-Joy Gecko dip. utility. รีโหลดปุ๊บมันเดินเข้า Chronicle now that Rolling Thunder online. Alpier is also just one away from having the lockdown. นึกว่าจะแบบลักไก่ Yes, จังหวะ but รี they โหล get ด that thrifty. It's monstrous, and it's good. อุ้ยมันแฟด But they still did have to use 3 ultimates in order to make that happen. Still cross. เอ้า Covering fire though. Bozer spamming through, managing to find cracks. ตายเฉยเหี้ย There's Leo on the opposite side. เขายืนตั้งนานไม่ตายยี่เดินมาตายเลย 17 HP. Yeah, love the attempt with the wingman to clear that corner. Fnatic wise to it. Boaster did a great job covering his teammate. Now looking again towards his B-side, but if Chronicle can keep this Rolling Thunder in hand, this is, I think is going to be really challenging for FUT. Right there. Ready for it. ชิบหายแล้วหมดแสบไหมล่ะมึงนี่ไงแสบ Trying to get in front of it, but still gets dazed up. And falling down. Out of captain in the backside. Boaster completely not aware of this position. Ends up dying. อุ้ย And that's going to be the TP out. เหี้ยหลักแหลมจัด Dodging on the aftershock. Gets himself กลับมาปะเนี่ย situated over at C long. ไม่กลับ Shock here. อุ้ย The garage, the drop. อันบีดิก He's got the โอ้ ทีว่าไงเพลงนี้ที ที He was safe, but Alpha catches him in the Alpha เจอ fires, gets the shutdown here onto Adicap. เหี้ยเห็นเลยแม่งวิ่งทะลุไฟไปนี่คือได้แดกแน่มันไม่มองหรอก ดูข้อความย้อนในโอเว่น satisfied with just 1 kill. He wanted 3 of them, โอ and เว่น my ใน TK God, เลย he นะ got them. ไหน He also got Fnatic back into the ลอง lead. พี่ลองดู Oh, and I love the idea from Maj to try to get ahead of that Rolling Thunder, but he's just a step วัน too ที่ late. 4เอ้ยวันที่ Again, 23 some good วันที่ ideas 4 here ที่ from 3 FUT, but better reactions from Fnatic. And Alpha just trailing, hot on their heels, finds a huge double, and now the economy ปล่อยมันน่าจะ in กลับ a ตัวกับไกล very แล้ว shaky position for the side of FUT. It's only 1 rifle, a frenzy, and 3 classics. โง่ดีพ่อมึงไงสัต Those ว์ full rifles, a couple big ults as กูย้อนหลั well, งให้ if needed for Fnatic, and still working this long C orb for cracks to try to get those thrashes back online. Maj 1 away from a lockdown potentially with this hero rifle. See if he can get anything done. They're going to use this smoke to cover the มันไม่ turret. เล่นทั้งวันเลยวะ Try to see if they could sneak into some ไอ้เหี้ยไม่รู้ space, but it's being watched ไม่ by รู้แม่ง Leo. เฮีย เกมสนุ Now ก they เหี้ย clear it, so they might not Andy, anticipate what this happened? this far forward, but the drone is going to be coming through. So yeah, Leo has a bit of a sense เพื่อน of มัน this. ด้วย เล่นกับแม่งทั้งวัน Tag up, stun through, Maj dead. Rifle recovered. Kiwi takes that one into his hand, but it's just left on the floor. As Alpha here will not allow them to have anything. อุ้ย Two kills ดี from him. โอ้โห Boaster นัดสุดท้ายครับโบ holds ส down เตอ the ร์ site. ครับ A 3K from him. It's another Prime Gaming แต่ไอ้ flawless ที as มันซับเลย Fnatic ไอ้เหี้ยมัน are คิด just ว่าซับ one จะรอดไอ้ round สัตว์ away now from match Wow. point. And เหี้ยโอ look เว่น at the treasure trove of ultimates that they have. Exactly. Dolia. Just a ได้ really ได้ clean เงินแล้ว round. แบนเลยเหรอ รออะไรอ่ะ So nice to have a clean round in that situation. ธุรกิจก็อย่างนี้แหละไอ้ควาย ไอ้ Being เหี้ย able to be เป็น kept in คู่ your แข่ง back ทางธุรกิจ pocket. กู ตายหักหลังไงไอ้เหี้ย Listen, Alpha has 25 kills, 25-9 is And 0. still 0 assists. Hey man. โหมันยังตาย9อยู่เหมือนเดิม He is อัล kind ฟา of เจอร์25ตาย9กูว่ามี he's kind of the 30ว่ะ like อัลฟาเจอร์ anti-killjoy in some ways. Like usually his เพิ่ง killjoy จะ you're getting 20 a lot of, you know, a little bit of extra damage here and there with your nanos, with your turret, with your พี่ alarm บูม bot. อยากเลิกน้ำท่อมครับ Get those ทำไม assists. อ่ะ And he's just too clean. He's just so clean with those headshots. Again, the best rifler in the world. Period. End of story in my book. And that scoreline shows you why. He doesn't need anybody to help him. It's not like he starts a kill and doesn't finish it. He finishes it. Yeah. แต่พูดตรงพี่ยังไม่เคยดื่มเลยน้ำท่อ The ม Valorant world, the John แพ้ Wick ตกรอบ that กลับ everyone บ้านเลย needs to fear. So you just do not get away from this ธุร guy. กิจ But throwing everything now into this final timeout, they're in a possible position to be able to get this สวัสดี right ครับ สวัสดีครับ stop it from มี even คน going ดีด้วยเนี่ย overtime. Yes, it would be 4 consecutive round win. อยากได้สติกเกอร์ดุกดิกบ้างอ่ะมีใครรับทำบ้างวะจ้าง ส ไว้ วัสดีครับพี่โม ไม่ฟรี โม อ่ะ ดี ลงแรงให้ตังค์ Only 2 rounds so far on the attacking side. มีใครทำเป็นลองติดต่อมาได้ครับ Damn near full buy, just 2 players Yeah, working with those half armors. ดูช่องพี่ดีมันกดโคตรเท่อะเวลามันดูนัวดีอยู่ชอบ It's got to be here for FUT because their Yeah, next but buy is going to be man. scuffed if they lose this round. Their economy's in shambles. วัวนัวไป So already ดูถึงคู่ 2ไหมไม่น่าครับคู่ 2 มันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ once again clearing out this turret of Maj. คู่ 2 ไปดู Put MMA some ดีกว่า pressure น่าดู on. Really taking a lot of space here is Fnatic. This is where they found some success against Loud. โอ้ไม่กลัวเลยวะไอ้เหี้ยแม่งวัดเลย I'm going to be used. Alpha here just looking to force them away from the A site. They're already pushed up quite a bit, but they have to back away. They have to respect this one, and everybody's just going to be tucked into a corner. ชิบหายละ Leo identifying มึงช่วยมาหน่อยดิ after shock ไอ้เหี้ยไม่มีใครช่วยเลยเอ้าโดนไฟตาย Gets
อย่าโบ๊ทเกือบโดนไฟ down ตาย towards มึง 8 HP though. Entering aftershock to try to shove them back, but kept stunned up, ends up falling. Out the air as well though, dead on the site. Singular kill found, damage dealt. The man fan still there. Pushing forward. เริ่มวุ่นวายแล้ว Clear out the rest of เริ่มวุ่นวายแล้ว Spots one. ไอ้หมึกยักษ์ These cracks. เริ่มวุ่นวายแล้ว Line goes through. อยากเห็นนะมองอัดแต่มีมองอัดไหม Holding his ground. Takes out Durka, but Chronicle answering back. แบนนะไอ้เหี้ย Finds that อยาก elimination. เห็นแต่โดนแบนนะบอกก่อนใครอยากโชว์ Needing to win the fight against Boaster. He's just got 8 HP. Gets the เอา timing มองอัดลูก though. สิบก็ได้ Dissipates the Nebula. Yeah, Catches him yeah, off but guard, and Kiwi cannot get it done. Leo will get the defuse, and Fnatic will get themselves up to match point. What absolutely beautiful timing on that lockdown from Alfier. He catches FUT in such an awkward spot where they cannot go to clear that lockdown fast enough because he gets that one kill, it buys enough time, then they all get stuck into one corner. And absolutely Fnatic fully aware of that positioning, fully aware of the timing they have to set this up, to clear that other corner at A main, to make sure that Maj is dealt with, and then from there, just come from so many different angles. And Mini, I don't think you got to be too upset about that round. I think that went pretty well for your team. But really, just, again, that all comes down to that individual decision-making from Alfier. It's Odin time. I mean, Maj tagged up Hi, a little bit, but still gonna be alive. Hey! It doesn't check Alfier! ฮะ The stun in, and this might just bait them สวย up ละ somehow. Cracks มึงซวยกะ taking ละ out the aftershock, perfectly placed by Chronicle. มึงซวยละ While he was using the จี ultimate. จี Now swings out, Oh, gets God. Maj, gets Kiwi! Chronicle, Ooh. absolutely dominant. It's now all of a sudden it's just Mr. Fallen left for the Spectre Boom. in hand, and Durko with the upshot will put him down. Fnatic, they get the job done, and they begin the run, 13-9. ก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ